especial. Nunca mi por olvidar cómo llegan a mi vida y para transformar mi vida y un vida de dolor pa un vida de amor y Cuba mi gozo. Oh sí. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Nunka mi ke separá di bo, semper bai mi keda serka bo. No tin nada mas dushi ku amor. Ai t'abo, mi amigu i mi kier mas di bo amor. Mi alma ta sediento di bo spiritu fiel, mi'n por biba sin dje. Nunka mi por lubidá kon b'a yega na mi bida i b'a kita mi tristesa i kambi'é den alegria. Nunka mi ke separá for di bo amor i bo kalor. Jesus, bo ta mi goso. Oh sí. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Nunka mi ke separá di bo, semper bai mi keda serka bo. No tin nada mas dushi ku amor. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Jesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Mi Jesus, mi Señor, den mi kurason. Tabata mi amigu. Mi Dios Padre, oh Señor, te alabamos, Señor, te adoramos en esta mañana, Dios Padre. Espíritu Santo, ven en esta mañana. Espíritu Santo, toma control en esta mañana, aleluya. Oh Padre, en el nombre de Jesús. Padre, mira lo que están viéndonos, Señor, vía de internet en esta mañana, Señor. Padre, Señor, aleluya. El que nos oye del radio, Señor. Padre, escúchanos vía de radio, Dios Padre. Awe mainta Radio Evangelio, Poder di Evangelio, Señor. Bendiciona nan tambe manera especial awe mainta. Padre, nos a reuni. Padre, pa alaba Bo, pa glorifica Bo. Abo cu ta na cas y sinti bo mes liber. Sabi reuni awe nochi, awe mainta. O cu bo famia. Si bo ta na cas, reuni cu bo famia. Alabando Dios. Dune gloria, aleluya. Oh, aleluya, en el nombre de Jesús. Dale gloria en el nombre de Jesús. Dale alabanza en esta mañana. Oh, Dios ta bon, hermano. Dios ta bon. Presenta bo bida. Hoben, presenta bo bida, awe mainta. Papia cu Dios, papia cu Dios. Bis'e loke bo ke bis'e awe mainta. Bis'e loke bo ta sinti, aleluya. Cualkier debilidad cu bo tin, pone den man di Dios. Bo mester di forsa awe mainta. Pidi bo Dios, aleluya. El a bisa, pedid, Dios dará. Buscad y hallaréis, aleluya. Tocad y se abrirá. Oh, papia cune awe mainta, aleluya. Oh, papia, papia, pone bo bida, hermano. Oh, Señor, nos ta alaba Bo, Señor. Padre, bo ta precioso, bo ta maraviyoso. Danki pa e mainta aki, Señor. Danki pa cada ruman, Señor. Danki pa nos pastor, Señor. Danki pa cada lider, cada colaborador, Señor. Cada bishitante awe mainta, Señor. Padre, cu esfuerso pa ta den bo cas, Señor. Padre, bendiciona nan awe mainta. Padre, laga bo gloria yena den bo cas awe mainta. Spirito Santo, tuma control. Spirito Santo, bo ta persona mas especial. Awe mainta, meimei di nos. Nos ke sinti bo presencia, Señor. Padre, mejor es tu presencia que la vida. Padre, mejor es tu presencia, Señor. En esta mañana, Dios Padre, mira cada uno de nosotros, Señor. Aquí estamos, Señor, adorándote. Oh, venimos a adorar, venimos a clamar, Señor. Venimos a decirte que tú eres hermoso. Padre, no podemos vivir sin ti, Señor. Llénanos en esta mañana, Espíritu Santo. Llena en esta mañana. Llena mi vida, aleluya. Oh, mi me Señor, lléname. Padre, lléname, Señor. Padre, mi no a bin, aleluya. Oh, pa keda manera mi ta, no. M'a bin pa recibi algo di bo, Señor. No solamente m'a bin pa recibi algo di bo, Señor, m'a bin pa duna Bo tambe awe mainta. Y m'a bin pa duna Bo tur gloria. M'a bin pa duna Bo alabanza. Dale en esta mañana, hermano. Dale, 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 dale con todo. Dale con todo, aleluya. Alaba Dios cu tur forsa. Alaba Dios, aleluya. Oh, dune gloria. Oh, Santo Espíritu de Dios. Llena tu casa en esta mañana. Llena cada corazón. Llena cada vida, Señor. Padre, bo promesanan ta real, Dios Padre. Oh, nos ta confia den bo palabra. Bo palabra ta poderoso, Señor. Llena cada bida. Llena cada hoben, Señor. Padre, mira cada, Señor, aleluya. Cada parte en esta mañana. Padre, Señor, la parte de alabanza, Señor, glorifícate. Padre, toca, Señor, lo que toca instrumento. Padre, tócalo en esta mañana. Dale la gracia, Señor. Padre, quita todo lo que impide en esta mañana. Venimos contra el enemigo. Venimos contra la maldad en esta mañana. En el nombre de Jesús. Un hermano, une en el Espíritu. Une en el Espíritu. Une con el Padre en esta mañana. Y clama a Él, clama a Él. Él dice: "Clama a mí, yo te responderé. Y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces". Aleluya. Alábale en esta mañana. Ale gloria. Ale alabanza. Padre, tú eres precioso, Señor. Padre, bendice, Señor, Padre, nuestro pastor en esta mañana. Padre, que tiene tu palabra, Señor. Padre, llénale de tu gracia. Llénale de tu poder. Llénale de tu unción, Señor. Unge tu siervo. Unge su voz, Señor, Padre. Padre, si hay cualquier dolencia en esta mañana, reprendemos, Señor. Padre, toda dolencia, Señor. Padre, todo cansancio. Padre, dale fuerza a tu siervo. Padre, bendícelo, Señor. Bendice a su esposa. Padre, en el nombre de Jesús. Nuestra hermana Zoraida, Señor. Padre, bendice a su hijo también, Señor. Bendice, Señor, Padre. Padre, Señor, nuestro pastor. En esta mañana, Señor. Dale palabra en esta mañana. Habla, Señor, a través de tu siervo. Padre, en el nombre de Jesús. Unge su boca, Señor. Esa palabra sale en esta mañana. Padre, cortando, Señor, y sanando. Padre, cortando y sanando. Padre, cortando y liberando. Padre, sanando en esta mañana. En el nombre de Jesús, Señor. Padre, si hay algo que no es tuyo, Señor, Padre, échalo fuera en esta mañana. Lo reprendemos, Señor. Padre, aire celeste queda libre en esta mañana, Señor. Te adoramos que estamos. Padre, mismo espíritu en esta mañana. Oh, venimos unánime en esta mañana, Señor, porque estamos esperando algo tuyo. Padre, desciende, desciende, desciende en esta mañana. Desciende, Señor. Oh, desciende tu fuego, Señor, Padre. Ese fuego purificador. Padre, tú que has dicho en tu palabra, Señor, donde hay dos, tres reunidos en tu nombre, ahí estás tú. Tú estás aquí en esta mañana. Tú estás aquí en esta mañana. Tú estás aquí en esta mañana. Tu presencia, Señor, se haga evidente en esta mañana. Que tu presencia deja sentir. Para que tu presencia nos toque. Para que nos llene, Señor. Padre, si hay algo en nuestro corazón, Padre, que no concuerda contigo, échalo fuera ahora. Échalo fuera, Señor. Libertad en el Espíritu. Libre para adorarte. Libre para glorificarte. Padre, tú dices, Señor, así que si el Hijo os libertareis, seréis verdaderamente libre. Padre, somos libres. Somos libres. Oh, si tú eres libre, alaba. Oh, si tú eres libre, glorifica. Si tú eres libre, dale gloria. Dale gloria, hermano. Dale gloria, Él está aquí. Dale gloria, dale gloria, dale gloria, dale gloria, gloria, gloria al Rey, aleluya. Gloria al que viene, gloria, aleluya. Gloria al poderoso, gloria, aleluya. Oh, el que está no tocando, Él está aquí, hermano. Yo siento su presencia, yo siento la presencia, aleluya, del Padre. Él está con nosotros, hermano. Oh, su misericordia está con nosotros. Él está con su pueblo. Él es real, hermano. Jesús es fiel. Él es fiel, Señor. Él es fiel, hermano. Oh, Él está aquí. Él está cumpliendo, aleluya. Oh, con su promesa, aleluya. Adora, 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 adora en esta mañana. Adórale en el Espíritu. Él está buscando adorador. Adora, adora. Oh, pídele fuerza y adora. Pídele fuerza y adora. Pídele fuerza y adora. Él te dará, hermano. Él te da la fuerza. Él te va a ayudar. Él te va a ayudar. Oh, aleluya. Él ha prometido, Él es fiel. Te va a ayudar, hermano. Te va a ayudar. No te preocupes, aleluya, con esa enfermedad. Él te va a sanar de esta mañana. Porque Él está aquí. Él está aquí, aleluya. Jesús está aquí, aleluya. Oh, precioso Dios. Oh, paséate, Nazareno. Oh, paséate de manera especial. Oh, tocando, tocando. Toca a los jóvenes, Señor. Padre, bendice cada maestra. Para cada uno que va a dar clase en esta mañana. Dale la gracia, Señor. Dale la unción, mi Dios Padre. Bendice nuestra hermana Dilia, Señor. Padre, Señor, que va, Señor, a predicar, Señor. Padre, a los jóvenes, Señor. Úsale, Señor. Usa tu sierva para cada uno que le ayude, Señor. Bendígalo también. Bendice cada uno, Dios Padre. En el nombre de Jesús te pido, Señor. Padre, va ayudando, va ayudando. Cada uno de nosotros, Señor. Para que formamos parte en esta mañana. Para que sea tu unción. Para que sea tu gracia, Señor. Cada ungir, Dios Padre. Oh, que sea de bendición. Padre, en el nombre de Jesús. Toca las almas, Señor. Las vidas que están aquí. Padre, en esta mañana. Padre, tócalo, Señor. Por primera vez que están aquí, Señor. Tócalo, Señor. Lo que están viendo, Señor. Oyendo vía del radio. Padre, tócalo en esta mañana. Padre, opera, Señor. Padre, donde ellos están. Tócalo, Señor. Lo que están pidiendo oración en esta mañana. Padre, tócalo también. Padre, si hay enfermedad en los cuerpos, se va, se va en el nombre de Jesús. No hay enfermedad que resista la presencia. Hermano, donde está el Espíritu de Dios? Ahí hay sanidad, hay liberación, ahí hay cambio, aleluya. El atmósfera se cambia porque aquí está el Señor, aquí está su presencia. Hermano, alábale, alábale con libertad. Oh, alábale, alábale. Él es mi alma, alaba a Jehová. Alma mía, salga de la cárcel en esta mañana. Te ordeno que salga de la cárcel, alma mía, o sea libre en esta mañana y comienza a alabar y comienza a alabar. Oh, que mi espíritu adora a papá en esta mañana. En el nombre de Jesús, tú eres santo, tú eres santo, Padre, tú eres santo, Padre, tú eres santo, el santo de Israel. Él está aquí en esta mañana, hermano. Él está paseando, Él está paseando, aleluya. Oh, con qué corazón viniste en esta mañana, aleluya. Yo vine en esta mañana, oh, con corazón, oh, para adorar. adorar. Aleluya. Oh, que mi alma alaba y mi espíritu adora. Mi espíritu te adora. Mi espíritu te adora. Adora, papá, hermano. Aleluya, aleluya. Él es santo. Él es santo, Señor. Padre, yo quiero más. Yo quiero más. Dile, Señor, yo quiero más. Yo quiero más, hermano. Ayer ya pasó. Olvídate de ayer. Hoy, hoy necesito unción fresca. Hoy necesito más de tu gloria. Hoy necesito más de tu gracia. Padre, llena, llénanos en esta mañana. Llénanos, Espíritu Santo. Espíritu Santo, ve y lléname ahora. Espíritu Santo, ve y lléname ahora. Ese fuego, ese fuego que arde, Señor. Padre, Señor, dile, dile, Señor, me siento frío, pero aviva el fuego ahora. Yo quiero más del fuego. Me siento débil, Padre, pero dame fuerza. Padre, me siento cansado. Padre, pero no quiero retroceder, pero dame fuerza. Padre, tú dices, clama a mí. Aquí estoy clamando, hermano. Clama, clama. Une conmigo en esta mañana. Une conmigo, hermano. Une conmigo en el Espíritu. Unamos, unánime, Señor. Unánime en esta mañana. Unánime, hermano. Oh, cuando el pueblo se une. Oh, aleluya. Oh, cuando el pueblo de Dios se une en el Espíritu. Adorando, adorando. Oh, Dios, tú eres santo. Padre, tú eres santo. Tú eres la persona más especial. Hermano, que seamos unánime en esta mañana. Oh, como el pueblo, aleluya. El día de Pentecostés estaba unánime clamando, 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 oh, esperando, clamando, esperando, clamando, esperando. Aleluya. Y diripiente, aleluya. Oh, diripiente, aleluya, como en esta mañana. Diripiente, oh, diripiente. Dios puede hacer algo, hermano. Aleluya. Diripiente, Dios puede bautizar en esta mañana. Diripiente, puede parecer, aleluya, lengua de fuego, lengua de fuego, aleluya. En esta mañana, oh, sobre cada vida, solamente crea, hermano. Alaba, adora, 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 papá. Adora el Rey de Reyes. Señor, tú eres santo. Ven, Señor. Ven, Padre. Lléname en esta mañana. Lléname ahora. Lléname ahora. Y el hermano, lléname ahora. Lléname ahora. Yo quiero más. Yo quiero más. No soy conformista, quiero más. Oh, ayer ya pasó, Señor. Dame hoy. Dame de beber. Dame de tu manantial. Así como el siervo brama por las corrientes de las aguas. Así clama por ti. Oh, alma mía. Alma mía, alaba. Alma mía, alaba. Oh, joven, pelea. Pelea tu bendición en esta mañana. Así como, oh, oh, dice, si no me bendice, no te va. Oh, pelea en esta mañana. Oh, si no me bendice, no te va, Señor. Aquí estoy, Señor. Aquí estoy, Padre. Aquí está mi vida. Aquí está mi matrimonio. Aquí está mi familia. Aquí está mi casa. Está delante de ti. Llena, Señor. Llena, Señor. Llena en esta mañana. Padre, Señor, que la nube de Jehová está en su casa en esta mañana. Nube de bendición, Señor. Abre los cielos sobre nosotros en esta mañana. Haz llover, haz llover, Señor. Tú has prometido, Señor. Oh, Señor, abriré las ventanas de los cielos y derramaré. Él lo dijo que va a abrir la puerta. Él dice que abriré la ventana de los cielos. Hermano, una casa tiene más ventana. Aleluya, para que fluya el viento. Aleluya. Cuando Dios abre esa ventana en esta mañana. Oh, santo, oh, santo, oh, santo, aleluya. Hermano, oh, gloria, ale gloria, hermano. Dios va a hacer algo en su iglesia. Aleluya. Oh, pero clama, clama, hermano, no tenga miedo. Clama, clama, clama al Dios vivo. Ale gloria. Oh, santo. Dile algo, dile algo. Aún tú no dijiste nada. Él te dice, aún tú no dijiste nada. Habla a Dios. Habla con tu Dios, hermano. No te quedes callado. El diablo quiere que quedamos callados. Hermano, glorifica a Dios. Glorifica a tu Dios en esta mañana. O si lo glorifica, Él vendrá. Él vendrá y te tocará en esta mañana. Oh, alabanza, alabanza, alabanza. Aquí está tu pueblo, Señor. Aquí está tu pueblo clamando. Acá hay un pueblo clamando, Señor. En el nombre de Jesús. Queremos más, Señor. Queremos más, Señor Padre. Oh, moldéanos, Señor. Alfarero, alfarero. Sienta, aleluya. Y moldéanos, Señor. Hasta la persona que tú quieres en esta mañana, Señor. Aquí Aquí estamos rindidos a tus pies. Aquí estamos humillando delante de ti, Señor. Oh, te bendecimos, Señor Padre. Toca cada vida, Señor. Tócanos en esta mañana. Queremos más, queremos más. Oh, Santo de Israel. Oh, paséate con libertad. Paséate con libertad, Señor. Oh, paséate, Padre. Sigue llenando, sigue llenando, Señor. Sigue llenando en esta mañana. Sigue llenando, sigue transformando, Señor. Tú no has cambiado, Dios Padre. Tú eres el mismo Dios de Jacob, el Dios de Abraham, el Dios de Isaac, Señor. Tú eres el mismo, oh, que cumple con tu palabra. Fluye en esta mañana para que comience a correr ese río, que corre ese río, que corre el río de Dios. Corre en esta mañana, corre limpiando, corre purificando. Oh Espíritu Santo, alabanza, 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 Señor. Oh, qué lindo alabarte. Para que lindo en esta mañana, hermoso. Para que dulce estar en tu presencia. Para que bueno estar en tu presencia. Para tú eres todo, Señor. No podemos vivir sin ti. Por eso estamos aquí clamando, Señor. Tenemos sed, tenemos hambre. Padre, queremos más, Señor. Llena tu iglesia. Llénanos, Señor. Danos más de tu presencia, Padre, para salir y testificar de tu grandeza. Lo que tú has hecho con nosotros, Señor. Ayúdanos, ayúdanos, Padre. No podemos pagarte, Señor. Algo grande hiciste por nosotros. Para sobre esa cruz, Señor. Y este domingo aquí estamos otra vez alabando, alabando, alabando y diciéndote: tú eres hermoso, tú eres hermoso, Padre. Tú eres hermoso para mí, tú eres hermoso para tus hijos. Te alabamos, Señor. Aleluya. Muchos quieren estar donde estamos en esta mañana, Padre, pero su corazón no quiere entregar, Señor. Padre, pero toca a ellos también. Padre, los que están en la casa, Padre, los que tienen su corazón duro, los que critican, Señor, tócalo en esta mañana. Traiga cambio, Señor. Ese hermano que ha descarriado, Padre, tráigalo a tus pies en esta mañana, Espíritu Santo. Vaya donde ellos y tócalo, tócalo, Señor. Padre, tú mueve, tú mueve. Padre, por eso te pedimos. Padre, tú dices, pedid, aleluya. Oh, por eso te pedimos en esta mañana. Oh, aleluya. Estamos esperando algo grande en esta mañana. Algo grande tuyo, Señor. Padre, porque grande que eres tú. El grande que eres tú, Señor. No somos nadie, Dios Padre. Solamente somos instrumento en tu mano, Señor. Y nos humillemos en esta mañana. Oh, Padre, Señor. Padre, que estamos, Señor. Visítanos, Señor. Visítanos de manera especial. Toca a los niños, Señor. Padre, te lo pido en esta mañana. Padre, trata con ellos, Señor. Trata con los jóvenes. Padre, de más chiquito. Padre, de más grande, Señor. Padre, que ellos comprendan, Señor. Padre, que tú eres real. Que tú eres real. Padre, que tú eres real. Padre, que tú eres poderoso. Padre, que tú desciendes. Padre, cuando el pueblo comienza a clamar, Padre, tú te mueves. Tú te mueves, aleluya. Tú te mueves de manera especial. Tócalo, Señor. Toca a los niños de tu iglesia. Guárdalos, Señor. Reprendemos toda malicia. Padre, que viene Satanás. Padre, contra ellos. Padre, para desviarlos del camino. Padre, en esta mañana, oh, venimos contra todo espíritu maligno. Oh, serán atados y echados fuera en el nombre de Jesús. Satanás, tú no tienes arte, parte, aleluya, sobre esta iglesia. Esa iglesia de Dios. Y en esta mañana, oh, unimos el mismo ánimo, aleluya, misma fuerza. Oh, reprendemos la malicia. Hermano, reprenda la maldad. Oh, permite que el diablo, aleluya, oh, te quita tu hijo. Reprenda al diablo. Ese hijo es de Dios. Ese hijo, aleluya. Oh, yo le entregué a Dios. No es tuyo, diablo. Quítate del medio. Quítate del medio, Satanás. En el nombre de Jesús. Oh, te reprendemos. Usamos la autoridad. Oh, que Dios nos ha dado. Fuera Satanás. Fuera malicia. Fuera el diablo. Échalo fuera. Sal de mi casa. Sal de mi familia. Sal de mi esposo. Sal ahora. Ordena lo que salga, hermano. En el nombre de Jesús. Hay poder en la sangre. Hay poder en Jesús. Usa lo que Dios te dio. Úsalo contra, aleluya, toda artimaña. Él dice su palabra, hermano. No tenemos lucha contra carne ni con sangre. Reprenda al diablo. Reprenda la maldad. Contra espíritu. Aleluya, ángel caído. Repréndalo, hermano. En el nombre de Jesús. Usa lo que Dios te dio. Él es fuera, diablo. A mí, mi mi casa serviremos a Jehová. Agárrate, aférrate de su palabra y alaba a Dios. Alaba a Dios en esta mañana. Alaba a Dios, hermano. Alábalo porque Él vive. Ale gloria, ale gloria, ale gloria. Gloria, gloria al Rey, aleluya. Oh Santo, oh Santo, oh Santo, aleluya. Oh Santo de Israel, Santo Señor. Oh Padre, tu presencia está aquí, Señor. En esta mañana, Dios Padre. Oh, santifícanos cada día más, cada día más, Señor. Santifícanos en tu verdad, santifícanos en tu palabra, que podemos aceptar tu palabra. Oh, en el nombre de Jesús. Oh, te alabo, oh, te alabo, te alabo. Oh, mi espíritu te adora. Adora, adora, hermano. Adora, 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 adora a Dios. Oh, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús de Nazaret. Bendito sea tu nombre, Señor. Oh, amado Dios, aleluya. Oh, bendice, Señor. Toca, toca, Señor. Toca en esta noche. Toca cada vida. Toca, Señor. Paséate, Nazareno. Paséate en esta mañana. Oh, paséate con poder. Paséate con poder. Paséate, Nazareno. Paséate, Señor. Para en cada silla en esta mañana. Para donde hay alma. Donde hay un vida sentado. Donde hay hermano. Para donde hay un joven. Para toca, toca. Toca ahora. Toca ahora. Toca ahora. Ahora, Padre. En el nombre de Jesús de Nazaret. Él está aquí, hermano. Aleluya. Él está aquí en esta mañana. Su presencia está aquí. Aleluya, aleluya. Su presencia está aquí en medio de nosotros, aleluya. Solamente cree, hermano. Cree, adora a tu Dios. Dale alabanza, dale alabanza. No te canses de alabarle. No te canses de alabarle. Dale adoración, aleluya. En el nombre de Jesús de Nazaret. Él vive, Él vive, Él vive, Él vive. Él vive, hermano. Él vive, Él vive. Él vive, Él está aquí. Él está aquí en esta mañana. Su presencia está aquí, aleluya. Oh, solamente cree, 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 cree. Pelea, aleluya. Oh, pelea tu bendición. Pelea tu bendición. Levántate, aleluya. Y pelea tu bendición. Oh, te tenga miedo. Pelea tu bendición. Aleluya. Yo vine a buscar una bendición. Y sin ella no me voy. Y sin ella no me voy. Y sin ella no me voy. Aleluya. Cansancio quita. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Yo vine a alabar. Yo vine a adorar. Yo vine a alabar. Yo vine a adorar en el nombre de Jesús. Aleluya, aleluya, aleluya. Nadie me va a estrobar, nadie me va a estrobar, aleluya. Nadie me va a estrobar en esta mañana o de concebir mi bendición. Nadie, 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 ni nadie. Aleluya, me estroba, va a estrobar. Yo sigo alabando, yo sigo glorificando. Hermano, en el nombre de Jesús. Oh, pide fuerza, pide fuerza. Aleluya, no te quedes callado, no te quedes callado. Aquí está el Señor. Él está aquí, Él está aquí. Yo creo que Él está aquí, aleluya. Oh, Santo. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Más allá del horizonte y de las nubes habita un rey. Más allá de las esferas, Dale un minuto. la luna y las estrellas, vive Jehová. Sobre su trono sublime, los serafines alabando están. Gloria a Dios. Ponemos de pie Y en esta los 24 ancianos dicen: Santo, Santo, Santo a su majestad. Y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí. Y me llena con su poder. Solo hermano. Adórale, adórale, adórale. Su gloria está aquí en esta mañana. Su presencia se siente, se siente la gloria, se siente la presencia de Dios. Él está aquí, hermano. Él está a tu lado. Él te está tocando en esta mañana. Oh, lo que tú estás sintiendo en esta mañana no es algo raro, es la presencia, es la gloria de Dios que te está tocando en esta mañana. Él te está llenando en esta mañana porque su presencia está aquí. Él está aquí, hermano, y su gloria se siente. Se siente la gloria, se siente la presencia, se siente el ambiente que el Espíritu de Dios está aquí, hermano, y su gloria te está llenando, su poder te está tocando. Aleluya, solamente alábale, aleluya, alábale, adórale en el Espíritu. El Señor, tú eres hermoso, Padre, tú eres lindo. Yo necesito de esa gloria. Yo necesito en esta mañana que tú me toques, que tú me llenes. Necesito de tu presencia. Aleluya. Oh, Y su gloria está sobre mí y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. Señor. Oh, te adoramos en esta mañana. Oh, te adoramos, Señor. Te bendecimos en esta mañana, Señor, porque tu presencia está aquí en esta mañana. Tu presencia está en medio de nosotros. Padre, tú has prometido, Señor, en tu palabra, donde hay dos, tres reunidos en tu nombre, ahí estás, Señor. Y tú estás aquí en esta mañana. Hermano, créalo, Él está aquí. Créalo, Él está aquí en esta mañana. Y su gloria, oh, se siente su gloria, se siente, aleluya. Al aplauso fuerte al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Dale aplauso fuerte, hermano, fuerte para Cristo, fuerte para Dios. Oh, dale a esa alabanza en el nombre de Jesús, Señor. Oh, gloria a Dios. Gracias, Señor, aleluya. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi hermana. Dios bendiciona mi hermana. Cuando está contenta, me inta. Cuando está contenta, me inta. Oh, si vos estás contenta, alza man y dice: Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Oh, santa, aleluya. Oh, Dios bendiciona eso tambe. Ku ta mira nos via di internet, sinti bo mes liber, me inta. Abo ku ta nos, aleluya, skucha nos via di radio, sinti bo mes liber. Sabe ku Señor tin algu pa bisa me inta. Amèn. Dios bendiciona mi ruman, ku nos ruman kopra. Amèn. Ku tin palabra me inta. Sigui alabá Dios Dios. Bendiciona mi ruman. Ken ta biba? Na su nòmber, gloria na Dios. Bon bini na kas di Señor. Asina mi ta invitá mi ruman pa ku mi ruman palabra di Salmo 100. Gloria na Hesus. Gloria na Hesus. Aleluya. Alabado Hesus. Oh, gloria, gloria a Dios. Gloria a Hesus. Alabanza, alabanza, Señor. Gloria a Dios. Salmo 100. Mi ruman tin e palabra ku mi ta na nòmber Tata i Spiritu Santu. Amèn. Grita di alegria na Señor, mundu henter. Sirbi Señor ku goso. Bin den su presensia ku kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor ta Dios. E ta esun ku a traha nos, i no nos a traha nos mes. Nos ta su pueblo i karnénan ku e ta pastoreá. Drenta ku su den su portanan ku gradisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu, bendishoná su nòmber, pasobra Señor ta bon. Su miserikòrdia ta pa semper i su fieldat pa tur generashon. Aleluya! O Padre Santo, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, Señor. O danki pa bo palabra, Señor. O prosperá bo palabra den nos bida, nos ser, Señor. Den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Gloria a Dios. I na su nòmber. Amén. Dios sigui bendishoná nos hermana Valerie. Gloria a Jesús ku e palabra. Amén. Dios sigui bendishoné us'é un manera espesial. Amén. Drenta su kas. Amén. Ku alabansa. Kuanta drenta bo mente ku alabansa riba su lepnan. Aleluya. Hermano, alabá bo Dios. Adorá bo Dios. Gloria a Jesús. Sabe ku ta keda presente. Duna aplauso a mi hinta fuerte. Fuerte ta pa Cristo. Gloria a Jesús. Amén. Ku nos, hermano. Amén. Joel ku tin alabansanan. Amén. Sigui Gloria a alabá bo Dios. Dios. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Alabanza al Señor. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? I na su nomber. Gloria a Dios. Aleluya. Ku mes un sentimentonan gozoso. Laga nos kanta e kantikanan na Señor. Aleluya. Promé ku nos hasi orashon, laga nos hasi orashon pa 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 Dios glorifiká su mes awe mainta. Dios Todopoderoso, Tata Santu, Dios di gloria, nos ta yamando Bo danki, danki Señor, un bia mas, Señor, pa nos por te akinan, pa e privilegio ku Bo a duna nos, Señor, pa nos por ta para akinan pa kanta pa Bo, Dios mio. Danki, Señor, pa e presioso kulto awe mainta. Nos ta wòrdu bendishoná, kaba Jehová di gloria. Pa medio di e kantikanan, kada ruman wòrdu bendishoná den nomber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Nos ta bai kanta e promé kantika ku ta bisa. Yo siento paz y gozo en mi corazón. Cuánto hermano que ta sinti paz den su corazón? Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. No bueno por sinta, alabado sea el Señor. Nos ta canta, aleluya, sintando, aleluya. Dios, Dios está precioso. Gloria a Dios. Yo siento paz y gozo en mi corazón. Porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón. Porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó. Me sentí la bella joie en dedans de moi, parce que Jésus-Christ délivre moi. Me sentí la bella joie en dedans de moi, parce que Jésus-Christ délivre moi. Me libéré, me libéré, li kase chenn yo, me libéré, me libéré, me libéré, li kase chenn yo, me libéré, me sentí la bella joie en dedans de moi, parce que Jésus-Christ délivre moi. Me sentí la bella joie en dedans de moi, parce que Jésus-Christ délivre moi. Me libéré, me libéré, li kase chenn yo, me libéré, me libéré, me libéré, li kase chenn yo, me libéré. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó. Me sentí la bella joie Andedan kè mwen Paske Jezi Kris te libere mwen Mwen santi la bèl lajwa Andedan kè mwen Paske Jezi Kris te libere mwen Mwen libere Mwen libere De las cadenas Me libero Me libero Me libero De las cadenas Me libero De las cadenas Me libero Amen De las cadenas Me libero Li kase chenn yo Mwen libere Li kase chenn yo Mwen libere Alelouya Li kase chenn yo Mwen libere Li kase chenn yo Mwen libere De las cadenas Me libero De las cadenas Me libero Aleluya Gloria a Dios aleluya Oh aleluya E ta kibra bo kadenanan aleluya Oh aleluya Bo ta liber awe aleluya Awe mainta ku bo ta liber Bo ta liber Bo ta liber Deklará ku mi ta liber aleluya Aleluya Gloria a Dios Dios a libra bo aleluya E kibra tur e kadenanan aleluya E kadenanan ta kai aleluya Den nomber di Hesus Oh aleluya Oh gloria a Dios Nos Dios ta maravioso Nos Dios ta presioso aleluya Alabansa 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 Louange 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 Adorashon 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 Aleluya De las cadenas Libelo De las cadenas Me libelo De las cadenas Me libelo Li kase chenn yo Mwen libere Li kase chenn yo Mwen libere De las cadenas Me libelo Gloria a Dios, alabansa al Señor, aleluya. Nos Dios ta precioso y ta maraviyoso. Kibra ku tur e kadenanan, aleluya, den nomber di Hesus. Alabansa al Señor. Gloria a Dios. Kai, kai, nan ta kayendo. E murayanan di Jeriko. Pueblo di Dios, dal un gritu di fe. Ban basha e murayanan abou awe. Kai, kai, nan ta kayendo. E murayanan di Jeriko. Pueblo di Dios, dal un gritu di fe. Ban basha e murayanan abou awe. Kai, kai, nan ta kayendo. E murayanan di Jeriko. Pueblo di Dios, dal un gritu di fe. Ban basha e murayanan abou awe. Ban basha e murayanan abou awe. Ban basha e murayanan. E ban basha e murayanan. Murayanan abou awe. Kai, kai, nan ta kayendo. Axel. E murayanan di Jeriko. Pueblo di Dios, dal un gritu di fe. Ban basha e murayanan abou awe. Ban basha e murayanan. E ban basha e murayanan. Si ban basha e murayanan. Amen, ban basha e murayanan. E gloria a Dios, nan tur a grita, i e murayanan a kai awo. Gloria a Dios, nan tur a grita, i e murayanan a kai awo. Alsa bo man, habri bo boka, pa bo murayanan por kai awe. Alsa bo man, habri bo boka, pa bo murayanan por kai awe. Kai, kai, nan ta kayendo, e murayanan di Jeriko. Pueblo di Dios, dal un gritu di fe. Ban basha e murayanan, abou awe. Si, ban basha e murayanan. Amen, ban basha e murayanan. E ban basha e murayanan. Si, ban basha e murayanan. Amen. Bombacha e murayana. Oh, bombacha e murayana. Gloria a Dios, Bandura grita y que murayana acá Gloria a Dios, Bandura grita y que murayana acá Alza abri boca, babu murayana, boca Yahweh. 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 Kai kai, nanda gahindu, e murayana kihito. Elo di Dios a lo grito de Bombaja e murayana, si bombaja e murayana. Bache, amen. Bombaja e murayana. Bache la bon, alléluia. Bombaja e murayana. Oh, bombaja e murayana. Amen. Bombaja e murayana. Si bombaja e murayana. E bombaja e murayana. E bombaja e murayana. E digo cair, não vai dizer. Bombaja e murayana. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Aleluia. E murayana tudo para dilante. E digo cair, de nome de Jesus. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Bombaja e murayana, aboa, zi bombaja e murayana, aboa we. Gloria a Dios. Aleluya. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Aleluya, aleluya. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo pas connaître si l'évangile était bon comme ça. Gloria a Dios. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Que se mueva, sí que se mueva, sí que se mueva, sí la cadena de Jehová. Que se mueva, sí que se mueva, sí que se mueva, sí la cadena de Jehová. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Oh, aleluya, mi Dios es bueno. Que se mueva, sí que se mueva, que se mueva, sí la cadena de oh, que se mueva, que se mueva, que se mueva, la cadena de Bonne créole. Mwen pa konnen si levanjil te bon konsa. Mwen pa konnen si levanjil te bon konsa. Lè mwen goute, mwen rete. Lè ou goute, ou rete. Oh, aleluya, Bondye m nan bon. O aleluya, Bondye m nan bon. Mwen pa t konnen si levanjil te bon konsa. Mwen pa t konnen si levanjil te bon konsa. Lè mwen koute l, mwen rete. Lè ou koute l, ou rete. O aleluya, Bondye m nan bon. O aleluya, Bondye m nan bon. Ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi li se dife Jewova. Ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi li se dife Jewova. Wi ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi li se dife Jewova. Mwen pa t konnen si levanjil te bon konsa. Mwen pa t konnen si levanjil te bon konsa. Lè mwen goute, mwen rete. Lè ou goute, ou rete. O alelouya, Bondye m nan bon. O alelouya, Bondye m nan bon. Ke l mouvante, ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi li se dife Jewova. Ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi li se dife Jewova. Ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi ke l mouvante, wi li se dife Jewova. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh aleluya, mi Dios es bueno. Oh aleluya, mi Dios es bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo no sabía que el evangelio era tan bueno. Yo lo probé y me quedé. Tú lo probaste y te quedaste. Oh aleluya, mi Dios es bueno. Oh aleluya, mi Dios es bueno. Que el mundo y que se mueva, sí que se mueva. La cadena de Jehová que se mueva, sí que se mueva, sí que se mueva. La cadena de Jehová que se mueva, sí que se mueva, sí que se mueva. La cadena de Jehová. Levanta tus manos en esta mañana y pide a Dios Pidi Dios, que derrame fuego en este lugar. pa derama fuego den e kaminda aki. Iglesia, cierra tus ojos Iglesia, habri bo wowo y levanta tus manos I lanta bo mannan. y pide a Dios, I pidi Dios. aleluya, que derrame fuego. Pa manda kandela. Oh, alabanza a Jesús. Gloria na Dios. Padre, Tata. que se mueva, Oh, laga kandela move. que se Oh, mueva, laga kandela move. que se mueva tu candela en esta mañana. Oh, laga bo kandela move awe mainta. Clama, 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 clama. Oh, klama, klama, klama. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Sigue, sigue clamando. Tú que estás en tu casa, clama a Dios. Oh, bo tambe ku ta na kas, klama, klama. Padre, que se mueva tu candela en este lugar. Oh, Tata, ku bo kandela por move den e lugá aki. Que se mueva Dios. Oh, ku e por move, Dios. Derrama Espíritu Santo. Oh, derama di bo Spiritu Santu. Derrama de tu gloria. Oh, derama di bo gloria. Que tu unción descienda ahora. Oh, ku bo unshon desendé awor. Aleluya. Alabanza a Dios. Alabanza a Jesús. Gloria na Dios. Espera algo grande, espera algo grande en esta mañana. Oh, warda algu grandi, warda algu grandi, awe mainta. Dios te va a tocar. Dios ta bai toka bo. Dios te va a levantar. Dios ta bai lanta bo. Dios va a derrumbar tus murallas. Dios ta bai derumbá bo muraya. Dios va a romper tus cadenas. Dios ta bai kibra bo kadena. Esa alabanza va a salir otra vez de tu alma. Oh, e alabansa lo bai sali atrobe for di bo alma. Esa adoración va a salir otra vez de tu espíritu. Oh, e adorashon lo bai sali atrobe for di bo En esta spiritu. mañana tú vas a adorar otra vez. Awe mainta lo bo adorá atrobe. En esta mañana tú vas a adorar otra vez. Es que- Y graba, sue, que, be, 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 be. Levanta tus manos Oh, lanta bo mannan. y di al Señor. I bisa Señor. Yo quiero alabar. Ami ke alabá. Yo quiero alabar. Ami ke alabá. Yo quiero adorar. Ami ke adorá. Yo quiero alabar. Ami ke alabá. Yo quiero adorar. Ami ke adorá. Se rompe cadenas. Oh, kadenanan ta Oh, kibra. alaba iglesia. Alabá iglesia. Adora. Oh, adorá. Que suba esa alabanza. Aleluya. Aleluya. En esta mañana Oh, awe mainta. usted va a alabar otra vez. Lo bo bai alabá Va a atrobe. adorar otra vez. Lo bo adorá atrobe. Levanta tu mano Lanta bo man. y adora a Dios. Alaba a Dios. Que suba. Que suba. Lag'é subi. Que suba esa adoración. Oh, lag'é subi. Esfuérzate, esfuérzate. Oh, esforsá, esforsá. Esfuérzate. Esforsá. Esfuérzate. Esforsá. En esa sequedad di gloria a Dios. Den e sekedat bisa gloria En a Dios. ese vacío levanta tu mano di gloria al Señor. Oh, den e bashí bisa gloria a Dios. Gloria. Alabanza, un rato más, un rato más, aleluya. Gloria, un rato mas, un rato Gloria mas. al Señor, aleluya. Gloria Que a suba. Dios. Lag'é subi. Que suba ese alabanza, un rato más. Lag'é alabanza. Él lo merece. Él Oh, gloria. Aleluya. Gloria. Que suba, suba, abre tu boca, iglesia. Oh, lag'é subi, lag'é Que subi. suba esa alabanza. Oh, lag'é subi. Es para Dios. Ta pa Dios. Es para Dios. Ta pa Dios. Es para Dios. Se ve. Ta pa Dios. Tú que estás en tu casa, adora a Dios. Oh, abo ta na kas, adorá Dios. Yo también adoro a Dios, adora a Abo Dios. tambe, adorá Dios, adorá Dios. Oh, gloria, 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 gloria. Oh, gloria, gloria, gloria. Gloria. Esta mañana, Awe mainta. mi alma, Mi alma. mi alma alaba a Dios. Mi alma ta alabá Dios. Alma mía alaba a Jehová. Alma mi alabá Jehová. Alma mía alaba a Jehová. Alma mi alabá Todas Jehová. mis cadenas se rompen. Tur mi kadenanan Se ta kibra. rompen. Nan ta kibra. Se rompen. Nan ta kibra. Yo soy libre. Ami ta liber. Libre para alabar a Dios. Oh, mi ta liber Yo pa soy alabá Dios. libre. Mi ta liber. Por la sangre. Me Por la sangre. sangre que más setea. Adora a Dios. Oh, adoramos Dios. Gloria. Gracias. Danki. Gracias. Danki. Gracias. Danki. Un aplauso al Señor fuerte. Un aplauso Fuerte. fuerte. Y gloria. Y bisa Gloria a gloria. Dios. Gloria Gloria a al Dios. Señor. Gloria a Jehová. Recibe Padre. Recibe Padre. Recibe Jesús. Recibe Espíritu Santo. Recibe. Oh, recibe. Recibe. Dios recibe. Es para usted. Y se te cae suea. Un rabasue que vea. Su gloria está en este lugar. Su gloria ta den e lugá aki. Oh, gracias Dios. Danki Dios. Gracias Señor. Danki Señor. Mi Cristo vive. Mi Kristu ta biba. Mi Cristo reina. Mi Kristu ta reina. A su nombre sea la I gloria. na su nòmber sea gloria. A su nombre sea la gloria. Na su nòmber sea gloria. Si tu altar está destruido, Si bo altar ta destruí, déjame decirte algo en esta mañana. mi tin ku bisa bo algu awe mainta. Es el deseo de Dios Ta e deseo di Dios. que el fuego descienda otra vez sobre tu altar. Pa e kandela desendé atrobe riba bo altar. Es difícil adorar a Dios. Ta difísil pa adorá Dios. Es difícil alabar a Dios Ta difísil pa alabá cuando Dios. usted no siente nada. Ora ku abo no ta sinti Pero nada. arregla tu altar. Pero drecha bo altar. Arregla tu altar otra vez. Drecha bo altar Échale atrobe. leña. Tira palu. Échale leña. Tira palu. Aunque no sientes nada. Maske bo no ta sinti nada. En ese vacío, Den e bashí. di gloria al Señor. Bisa gloria al En Señor. esa sequedad, Den e sekura. de aleluya. Bisa aleluya. Aleluya. Bisa aleluya. Aleluya. Bisa aleluya. Aleluya. Yo quiero adorar otra vez. Ami ke adorá atrobe. Yo quiero adorar otra vez. Ami ke adorá atrobe. Dios te está hablando. Dios ta papiando. Dios te llamó para ser un adorador. Dios ta yama bo pa un adoradó. Yo quiero adorar otra vez. Ami ke adorá atrobe. Yo quiero adorar otra vez. Ami ke adorá atrobe. Yo quiero adorar otra vez. Ami ke adorá atrobe. Elías arregló el altar. Elías a drecha e altar. Y fuego descendió. I kandela a desendé. En esta mañana. Awe mainta. Fuego va a descender sobre tu altar. Kandela lo desendé. Recibe ahora. Risibí Recibe ahora. Risibí Recibe ahora. Risibí Recibe ahora. Recibe fuego. Risibí kandela. Recibe fuego. Risibí kandela. Recibe fuego. Este Oh, risibí kandela. Sui que bebe Mesaya. Gloria al Señor. Dios bendiga a mis hermanos ricamente. Gloria na Dios. Dios bendiga a mis hermanos más. Dios bendishoná mi rumannan mas. Nuestro Dios vive. Nos Dios ta biba. Dios quiere restaurar Dios por restourá. Quiere, quiere. Dios ke restourá altares e altarnan caídas kaí. en esta mañana. Awe mainta. Alabanza al Señor. Amén. Amèn. ¿Sabe que es terrible Bo sa kiko ta teribel alabar a Dios di alabá Dios cuando no sientes nada? ora ku bo no ta sinti nada. Es terrible. Ta teribel. Pero pasa por esa sequedad. Pero pasa dor di e sekura ei. Aunque no sientes nada, Maske bo no ta sinti nada. di gloria a Dios. Bisa gloria na Dios. Porque ya la palabra salió. Paso ya e palabra a sali. Que Dios va a reparar tu altar. Dios ta bai prepará bo altar. Vas a adorar otra vez. Bo ta bai adorá atrobe. Del profundo de tu ser. Den profundidat di bo ser. Del profundo de tu ser. For di lo mas profundo di bo ser. De tu espíritu. For di bo spiritu. Saldrá adoración otra vez. Adorashon lo sali atrobe. Gloria al Señor. Gloria na Dios. Dios bendiga a mis hermanos ricamente. Dios bendishoná mi rumannan rikamente. Dios bendiga a todos nuestros Dios seguidores. bendishoná tur nos siguidónan. Bienvenido en la presencia del Señor. Bon biní den presensia di Señor. Abrimos nuestra palabra en esta mañana Nos ta habri nos Beibel awe mainta. en Hechos capítulo 8 Den Echonan kapítulo 8. y repartimos las clases de una manera ordenada. I nos ta repartí klas di un manera ordená. Vamos a continuar con el libro de los Hechos, Nos ta bai kontinuá ku e bukinan di Echonan. Hechos del Espíritu Santo, Echonan di Spiritu Santu. un libro de poder. Un buki di poder. Alabanza al Señor, amén hermanos. Amèn, mi rumannan. Un libro de unción. Un buki di unshon. Gloria a Jesús. Gloria na Dios. Donde el Espíritu Santo Kaminda Spiritu Santu nos muestra ta mustra nos cómo Dios quiere su iglesia, kon Dios ke su iglesia. cómo Dios quiere su obra. Kon Dios ke su obra. Alabanza al Señor. Hechos 8, Echonan 8, alabanza a Jesús. Versículo 8. versíkulo 8. Dice la palabra del Señor, E palabra di Señor ta bisa, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. den nòmber di Tata, di Yu, Santu Spiritu. Así que había gran gozo en aquella ciudad. I tabatin un tabatin hopi alegria den e stat ei. Mis hermanos pueden tomar asiento, aleluya. Mi rumannan por sinta, Pero sigue adorando a tu Dios. pero sigui adorá bo Dios. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Gloria al Señor. Gloria na Señor. Si no me equivoco, Si mi no ta ekivoká, amén. Hermano Wilkins, stay of Torobes. ¿No te hermano Wilkins? Amén. Wilkins Berne. Ah, amén. ¿Cuándo dice buen venir a Wilkins? kuantu ¿Cuántos le dicen bienvenidos a Wilkins? Gloria al Señor. Amén. Alabanza a Jesús. Con la tapaboca no se reconoce la gente. Amèn. Ku tapaboka mi no por rekonosé hende. Alabanza a Jesús. Amén. ¿Tu hermana Marlene de ahí atrás? ¿No? Ah, Hermana Marlene. Amén. Dios bendishoná bo. Amèn. Dios bendiga a nuestra hermana Marlene. Por ta bin, pero ami n' ta rekonosé nan. Alabanza a Jesús ku tapaboka. Tal vez ellos vienen, pero no los reconozco. Tapaboka ta skonde nan kara. Amèn. ¿Quién más? ¿Quién más? Alabanza a Jesús. Alabanza al Señor. Todavía nos falta el hermano Edmondson. Todavía nos falta nuestro hermano Edmondson. Nos ruman, ¿qué más falta, Pabini? Gloria al Señor. Amèn, ruman. Amén, hermanos. Dios ta bon. Dios es bueno. Nos tin ku buska drechi di nos rumannan. Amèn. Tenemos que buscar a nuestros hermanos. Amèn. Gloria a Jesús. Espesialmente. Amèn. Especialmente. Gloria a Jesús. Hechos, Hechos, Hechos capítulo 8, Hechos en capítulo 8. Versíkulo 8. 8. Dice, así que había gran gozo en aquella ciudad. E ta bisa, i tabatin hopi alegria den e stat ei. ¿Por qué había gran gozo en esa ciudad? Dikon tin hopi alegria den e stat ei? Porque el evangelio llegó a esa ciudad. Paso evangelio a yega na e siudat ¿Y ei. cómo llegó el evangelio a esa ciudad? I kon evangelio a yega na e siudat ei? ¿Cayeron del cielo? El a kai for di shelu? No. No. Un hombre lleno del Espíritu Santo, Un hòmber yen di Spiritu Santu, Dios lo llevó Dios a hib'é a Samaria, pa Samaria, a esa ciudad. Na e siudat ei. Felipe Felipe llegó con el poder del evangelio, a yega ku e poder di evangelio, con el poder de la palabra. ku e poder di palabra. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Y la gente oía I hende tabata skucha. Y veía I nan tabata mira. Las señales que Dios hacía por medio de Felipe. E señalnan ku Dios tabata hasi pa medio di Felipe. Todos estaban allí unánimes, Tur tabata einan huntu, uní. Escuchando la palabra del Señor, Skuchando e palabra di Señor. Viendo cómo gente endemoniada eran libertados, Mirando kon hendenan endemoniá tabata wòrdu libertá. Dando grandes voces. Dunando na bisando duru. Amén. Alabanza al Señor. Alabansa al Señor. Y muchos paralíticos, I hopi paralítiko. Cojos, Kohonan. Que eran sanados. Ku tabata wòrdu saná. Había señal Tabatin señalnan. Que Dios estaba obrando. Ku Dios tabata obrando. Dios tenía que hacer esas grandes cosas en Samaria, Dios tatin ku hasi e kosnan grandi aki na Samaria. Porque allí también había un grande, alabanza a Jesús. Paso einan tambe tabatin un supuestamente grandi. Amén. Simón el mago. Simon e mago. Y la Biblia dice allí E Beibel ta bisa nos akinan. Que había gran gozo en la ciudad. Ku tabatin un gran alegria den e siudat. Cuando el evangelio llega hay gozo. Cuando ora e evangelio yega, tin goso. Cuando la palabra llega hay gozo. Ora e palabra yega, tin alegria. Amén, hermanos. Por eso evangelizamos. P'esei nos ta evangelisá. Porque sabemos, Paso nos sa. Si un hogar abre su corazón para la palabra del Señor, Si un hogar ta habri nan kurason pa e palabra di Señor, habrá gozo en ese hogar. Lo bai tin goso den e lugá ei. Habrá gozo en esos corazones. Lo bai tin goso den e kurasonnan Porque el ei. evangelio cambia. Paso evangelio ta El kambia. evangelio es poder de Dios. Evangelio ta poder di Dios. Un poder que transforma. Un poder ku ta transformá. Y había gran gozo en aquella ciudad. I tabatin gran goso den e lugá ei. ¿Por qué? Dikon? Los endemoniados eran libres. Endemoniánan tabata wòrdu liberá. Los que estaban enfermos han sido sanados. Esnan ku tabata malu tabata wòrdu saná. Los que no podían caminar, caminaban. Esnan ku no por a kana, awor sí tabata kana. Los que no podían escuchar, ahora escuchan la palabra del Señor. Esnan ku no tabata por a skucha, awor por skucha e palabra di Los Señor. que no podían ver, ahora ven. Esnan ku no por a mira, awor sí por a mira. Amén. Hay que dar lo que hemos recibido de Dios. Nos tin ku duna loke nos a risibí di Dios. Para poder alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Hay gente Amèn, tin hende. Que cuando aceptan al Señor, Ora nan aseptá Señor. No quieren dar lo que han recibido. Nan no ke duna loke nan a risibí. Amén, hermanos. Por eso reciben, P'esei nan ta risibí. Están contentos I nan ta kontentu. Y van otra vez I nan ta bai atrobe. En el lodo, alabanza al Señor. Den lodo. Amén. Reciben Nan ta risibí. Para recibir alivio, Pa risibí asina un para alivio. volver a pecar. Pa despues bolbe bai peka Pero atrobe. Dios no nos da eso Pero Dios no ta duna esei. Para volver en el pecado, Pa bo bai bèk piká. Para volver en el lodo. Pa bo bai bèk den lodo. Dios te lo da. Dios ta duna bo. Él te deja experimentar ese paz, E ta laga bo eksperimentá e pas. Ese gozo, E goso. Para compartirlo con otros. Pa bo por kompartié ku otronan. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Alabanza a Jesús. Y usted que está en sintonía I abo ku ta den sintonia y quiere estar aquí, venga. i bo ke ta akinan, bin. Sí, pero ahí, ahí es que son sana doctrina. No, pero nan ta sana doktrina. Venga, es tu salvación. Bin, ta bo salbashon. No, no preocupes. No te preocupes. No preokupá. Si quieres venir con tu pantalón, ven con tu pantalón. Si bo ke bin ku bo karson, bin ku bo karson. Nadie te lo va a quitar. Niun hende no ta bai kit'é. Alabanza al Señor, ¿o no? Òf no? Si quieres venir, venir con tu arete, venga. Si bo ke bin ku bo renchinan, bin. Son tus aretes. Ta bo renchinan. Alabanza al Señor. Si quieres pintar toda tu cara, venir así, venga. Si bo ke make-up bo kara i bin asina, bini. Amén. Con Amén. los brazos abiertos. Ku brasnan habrí. Te vamos a aceptar aquí en este lugar. Nos ta bai aseptá bo den e lugar aki. Hay una silla para usted. Tin un stul pa bo. Ven como usted es, aleluya. Bin manera bo ta. Amén, hermanos. Amén, rumannan. A recibir poder. Pa bo por risibí A poder. recibir palabra. Pa bo por risibí palabra. A recibir gozo. Pa bo risibí goso. Había gran gozo. Ta tin un gran alegria. Cuando usted escucha la palabra. Ora bo skucha e palabra. Y recibe la palabra. I bo risibí e palabra. Tu vida cambiará. Bo bida ta bai kambia. O no? Òf no? A menos. A ménos. Que tu corazón. Ku bo kurason. Es como ese camino transitado. Ta manera e kaminda ku ta wòrdu transitá. Esa tierra transitada. E tera transitá. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Que se ha puesto dura. Ku a bira duru. Y cae palabra, semilla, semilla, I e semilla. simianan ta kai, ta kai, ta Pero kai. no hay lugar. Pero no tin lugá. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Entonces la palabra no tiene efecto. E ora e palabra no lo bai tin efekto. Usted tiene que escuchar la palabra. Bo tin ku skucha e palabra. Déjalo penetrar. I lag'é drenta. En tu espíritu, en tu alma. Den bo spiritu, den bo alma. Acepta la palabra. Aseptá e palabra. Somete la palabra. Gloria a Dios, someté na e palabra. Y esa palabra te cambiará. I e palabra lo bai Te kambia bo. transformará. E lo bai transformá Te bo. hace una otra persona. E ta bai hasi bo un otro persona. Había gran gozo en aquella ciudad. Ta tin un gran alegria den e stat ei. Porque había un hombre Pasobra tin un hòmber que obedeció a Dios ku a obedesé Dios para llevar la palabra del Señor. pa bai hiba e palabra di Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Deja que Dios te lleve. Laga Dios hiba bo. Deja que Dios te llame. Laga Dios yama bo. Amén. Si no tienes llamado, Si bo no tin un yamado, evangeliza en tu ciudad. evangelisá na bo siudat. Evangeliza en tu barrio. Evangelisá den bo bario. Pero no te lances al ministerio. Pero no drenta den un ministerio. Necesitas un llamado de Dios. Bo mester di un yamado di Dios. ¿Cuántos pueden alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Hermano, Hermana. uno, uno estudia Un hende ta studia y obtiene cierto título. i bo ta, bo ta logra sierto títulonan. Amén. Es doctor, Bo ta dòkter, es licenciado en derechos. bo ta lisensiado den derecho, Amén, hermanos. Es, es, ¿qué más? Es, den lei, amén, derechos. lei. Alabanza a Jesús. Es ingeniero, Ta ingeniero, arquitecto. es arquitecto. E ta arquitecto. Y usted tiene un papel que usted demuestra. I bo tin un papel ku ta demostrá. Yo soy abogado. Ami ta un abogado. Aunque tal vez su trabajo es limpiar las calles de Bonaire, Por ta maske bo trabou ta di limpia e kayanan na Boneiru, pero eres abogado. pero dor di e papel bo ta un abogado. Aunque tal vez tu trabajo es vender cosas en un supermercado, Maske bo trabou ta di bende kosnan den un supermarket, pero tienes el título de doctor. pero bo tin e título di ta un dòkter. Eres doctor. Bo ta un dòkter. ¿O no? Òf no? Amén, hermanos. Amén, hermano. Aunque eres un, un drogadicto. Maske bo ta un drogadicto. Ah, mira el abogado drogadicto ahí. Ah, te abogado drogadicto ei. Usted mantiene su título. Bo ta mantené bo título. O no? Òf no? Hay abogados por allí que no, que no cumplen con su función, no hacen abogacía. Tin abogadonan einan ku nan tin e título, pero nan no ta kumpli ku e funshon, nan no ta ehersé e abogasia. Hay médicos Tin médikonan, que no dòkter. están haciendo el trabajo de doctor, amén. Tin dòkter ku no ta hasiendo e trabou di dòk di dòkter. Y son médicos, ¿o no? I nan ta me dòkter. Ese título nadie te lo quita porque lo ganaste. E título ei, e título ei niun no ta kit'é fo'i bo pasobra bo a gan'é. Pero no hay pastores por ahí sin iglesia. Pero no tin pastor sin iglesia. ¿O no? Òf no? No hay, Dios no reparte títulos. Dios no ta repartí títulonan. Si Dios te llama como pastor es para ejercer el pastorado. Si Dios ta yama bo pa ta pastor ta pa bo ehersé e pastorado. No hay evangelistas por allí No tin evangelistanan einan sin un ministerio, no. sin un ministerio. Yo soy, yo soy evangelista. Ah, mi ta un evangelista. Alabanza a Jesús. Yo soy profeta, el profeta viejo. Ami ta profeta, mi ta un profeta bieu. Ya no eres profeta. Ya bo no ta un profeta. Ya pasó tu tiempo. Ya bo tempu a pasa kaba. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Amén. No existe Amén. No ta eksistí apóstoles, apòstelnan, pastores, pastornan, evangelistas. evangelistanan. Amén, maestros Maestronan. que no están haciendo eso, Ku no ta que ehersiendo no e están funshon. ejerciendo su Ku no ministerio. ta ehersiendo nan ministerio. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Yo tengo 10 años de ser pastor. Ami tin 10 aña di ta pastor. ¿Y cuántas iglesias estás pastoreando? Kuantu iglesia bo ta Ah, pastoriá? aún no he empezado. No, ainda mi n' kuminsá. No eres pastor. Pero bo no ta un pastor. Tal vez tienes un llamado, no sé. Por ta bo tin un yamado, Pero mi n' sa. no eres pastor. ¿Me Pero- entienden, hermanos? Pero bo n' ta un pastor. Mi rumannan ta komprondé mi? Amén, hermanos. Amén, hermano. Se necesita un llamado. Bo mester un Cuando yamado. Dios te llama, Ora Dios yama bo. Dios te respalda. Dios ta respaldá bo. Alabanza al Señor. Procura que tengas un llamado de Dios sobre tu vida. Wak pa bo tin un yamado di Dios riba bo bida. Y la unción de Dios estará sobre tu vida. I e unshon di Dios lo bai ta riba bo bida. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Cuando sales de la sombra de tu maestro, Ora bo sali for di e skadu di bo maestro, amén, sigue siendo lo bo sigui ta. aquel que Dios te llamó para ser. Sigui ta esun ku Dios a yama bo pa ta. Vas a seguir siendo. Lo bo sigui ta esun ku Dios a yama bo pa ta. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Ellos caminaban Nan tabata kana en la sombra de Jesús. den e skadu di Hesus. Amén, eran apóstoles. Nan tabata apòstelnan. Pero cuando Jesús no estaba, Pero ora Hesus no tabat'ei, siguieron siendo apóstoles. nan a sigui ta apòstelnan. Porque la unción siguió sobre su vida. Pasobra e unshon a sigui ta riba nan bida. Un pastor Un pastor te puede reconocer, ku por rekonosé, te puede reconocer e por rekonosé bo como obrero. komo obrero. Y usted funciona en su sombra. I abo ta funshoná bou di su sombra. Pero un día tendrás que salir. Pero un dia lo bo tin ku sali. Cuando su sombra no está más, I ora su sombra no t'ei mas, la unción tiene que estar sobre tu vida. e unshon mester ta riba bo bida. O si no estás viviendo, Òf si no bo ta bai ta bibando, estás ejercitando algo bo ta bai ta exi, eh, hasiendo algu con la autoridad de Él. ku e outoridat di dje. Porque Él está detrás de usted. Paso e ta tras di bo. Eso no te hace pastor. Esei no ta hasi bo un Eso pastor. no te hace evangelista. Esei no ta hasi bo un El evangelista. que tiene que estar detrás de usted es Dios. Esun ku mester ta bo tras ta Dios. El pastor tiene que reconocer lo que Dios está haciendo en tu vida. E pastor tin ku rekonosé loke Dios ta hasiendo den bo bida. Amén. Si la gente no te respeta sin el pastor, Pero si hende no ta respetá bo sin e pastor, pregúntate a ti mismo puntra bo mes. si eres llamado por Dios. Si bo a wòrdu yamá dor di Dios. Se necesita Tin mester un llamado de Dios sobre tu vida. un yamado di Dios riba bo bida. Amén. Para que esa unción Amén. Pa e unshon puede fluir. por flui. Había gran gozo. Tin un gran alegria. Pero el versículo 9 Pero den versíkulo 9 viene un contraste. ta bin un kontraste. Dice, pero había un hombre Awor tabatin un hòmber llamado Simón, ku yama Simon, que antes ejercía la magia en aquella ciudad ku promé aya tabata praktiká magia den e stat. y había engañado a la gente de Samaria haciéndose pasar por algún grande. I ku tabata hasi e pueblo di Samaria keda tur asombrá i ku tabata pretendé di ta un gran hòmber. Amén, hermanos. Este Simón practicaba hechicería en Samaria. E Simon aki tabata praktiká hechiseria, magia na Samaria. Amén. Simón el mago. Simon e mago. Simón el brujo. Simon e bruho. Alabanza al Señor. En el versículo 10 dice, Den versíkulo 10 e ta bisa, a este oían atentamente todos. I nan tur for di esun di mas chikitu tabata sigui esun gran mas grandi i tabata dun'é atenshon. Amén. A esto oían atentamente todos, desde el más pequeño hasta el más grande, diciendo, este es el gran poder de Dios. I nan tur, for di esun di mas chikitu te na esun di mas grandi, tabata kuné, tabata dun'é atenshon, bisando, E hòmber aki ta loke ta wòrdu yamá e gran poder di Dios. ¿Por qué la gente de Samaria Dikon hende di Samaria pensaba que Simón era un grande de Dios? ku Simon tabata un gran hòmber di Dios? ¿Por qué, hermanos? Dikon, rumannan? ¿Por su magia? Dor di su magia? No habían escuchado la palabra. Nan no a skucha e palabra ainda. ¿Pero por qué creían que él era un grande de Dios? Pero dikon nan tabata kere ku e tabata un grandi di Dios? Eh, Es porque hacía milagros. Pasobra e tabata hasi milager. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hacía cosas para la gente. E tabata hasi kosnan pa hendenan. La brujería E bruheria hace sus cosas, ¿o no? ta hasi su kosnan, òf no? Sus cambios, Ah, gloria a Dios. sus sanidades, Ah, su kambionan, su sanidatnan, ¿o no? òf no? Alabanza al Señor. ¿Cuántos en el mundo cuando fueron a tomar su, su hechizo, su trabajo? Kuantu di nos ora nan tabata den mundu a bai serka un bruho bai tuma nan trabou? Amén. Ese, ese, usted llegó a casa con su cubeta de agua, con no sé cuántas hierbas adentro, aleluya. Bo a yega ku bo, na bo kas ku bo hèmber di awa ku tantu yerba, mi sa kiko. Con criolín y no florida, no sé cuántas cosas ahí dentro. Amén, ku kriolina, ku yen kos, mi no sa kuantu kos ei den. ¿Cuántos de ustedes vieron un cambio? Kuantu di boso a mira un kambio? Honestamente. Honestamente. Nadie se fue a un brujo antes. Ningun no a bai serka un hasidó di bruha antes. Amén. Amén, pero cambiaban o no. Pero e situashon tabata kambia, òf no? Había gente que ¿sacaba la qué? ¿La qué? La cubeta de agua. Amén. Y usted va a buscar más entonces. E ke men dor di bruheria tabata saka e e e loto. Kita la Ah, ganaban al ah, loto. dor Oh. di esei. Oh, yo creí. Ok, amén. Gloria al Señor. ¿Y cuándo sacaron un loto con brujería? Kuantu a gana e Gloria a Jesús. Kuantu a gana sèn ku e bruheria? Porque hacía sus cosas, ¿o no? Bo tabata hasi su kosnan òf no? Usted seguía esos rituales, Bo tabata sigui e ritualnan. ¿o no? Y tenían su pedazo de hueso debajo de su cama. No sé de quién era ese hueso, pero usted lo tenía ahí. I bo tin un pida wesu por ta bou di bo kama. Mi n' sa di ken wesu ta, pero bo ta tin einan. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Había cambios. Tabatin kambionan. Por eso usted pensaba P'esei bo tabata pensa que había magia buena. ku tabatin magia bon. Amén, hermanos. Que había magia poderosa. Ku tabatin un magia ku tabata poderoso. Y hay cristianos que todavía lo creen. I tin kristiannan ku te ainda nan ta kere. Amén. Amén. Cuando las cosas no se van bien en el evangelio, Ora kosnan no bai bon den evangelio, van donde Simón. nan ta bai serka Simon. Alabanza a Jesús. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Y ellos pensaban I nan tabata pensa que Simón era el gran poder de Dios. ku Simon tabata e gran poder di Que Dios. Simón les decía tantas cosas. Pasobra Simon tabata bisa nan asina tantu kos. Le hacía milagros. E tabata hasi milagernan. Pero había paralíticos que no podían caminar. Pero ainda tabatin paralítikonan lam ku no por a kana. Y pagaban, pagaban por ese hechizo. I nan tabata paga, paga pa e magia ei. Amén, pero eh, eh, había gente que no podía oír. Pero ainda tabatin hende ku tabata surdu. Amén. Y, y Simón sacaba dinero de ellos. I Simon tabata saka sèn for di nan. Todavía había gente ciega. Te ainda tabatin hende siegu. Alabanza al Señor. Y dice en el versículo 11, I ta bisa den versíkulo 11. y le estaban atentos porque con sus artes mágicas les había engañado mucho tiempo. I nan tabata dun'é atenshon, pasobra pa hopi tempu e tabata asombrá nan ku su magia. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Pero cuando creyeron a Felipe, que anunciaba el evangelio del reino de Dios y el nombre de Jesucristo, se bautizaban hombres y mujeres. Ma ora nan a kere Felipe, kende tabata prediká e bon nobo tokante di e reino di Dios e nòmber di Hesukristu, nan tabata wòrdu batisá, tantu hòmber komo muhé. ¿Cómo llegó Felipe a Samaria? Kon Felipe a yega Samaria? Con el evangelio de poder. Ku e evangelio di poder. Predicaba la palabra del Señor. E tabata prediká e palabra di Porque la Señor. palabra de Dios es viva y eficaz. Pasobra e palabra di Dios ta bibu i efikas. Amén, hermanos. Amén, rumannan. La palabra de Dios toca nuestro espíritu. E palabra di Dios ta toka nos spiritu. Dios abre nuestro entendimiento I Dios ta habri nos entendimiento. para comprender la palabra del Señor. Pa asina nos por komprondé e palabra di Señor. Amén. Tiene que haber una revelación en nuestro espíritu. Amèn. Mester por tin un revelashon den nos spiritu. Bueno, hermanos. Òf no, rumannan? Alabanza a Jesús. Muchos predicadores dicen, Hopi predikadónan ta bisa. amén, que, ah, que, eh, que la mente tiene que entenderlo. Ku e mente tin ku komprondé. ¿Cuántas veces hemos entendido pero no hemos aceptado a Cristo? Kuantu bia nos a komprondé, pero tòg nos no a aseptá Kristu? ¿Cuánta gente están convencidos que están mal pero no aceptan a Cristo? Kuantu hende ta konvensí ku nan ta robes, pero asina mes nan no ta aseptá Kristu? Se necesitan las dos cosas. Bo tin mester di tur dos. El, la luz del Evangelio Pa e lus di Evangelio tiene que iluminar nuestro espíritu mester iluminá nos spiritu y nuestra mente i nos mente. para aceptar al Señor. Pa asina nos por aseptá Y Señor. la palabra de Dios E palabra di Dios es el martillo ta e martin que rompe ku ta kibra esas murallas. e murayanan, Amén. Esos impedimentos. e impedimentonan. Felipe predicó la palabra Felipe a prediká e palabra bajo la unción de Dios, bou di e unshon di Dios. como nos han predicado la palabra. Manera nan a prediká nos un dia e palabra. Amén. Predicó el evangelio del reino de Dios. El a prediká e evangelio, e bon nobonan tokante di e reino di Dios. Y les habló del nombre de Cristo. I el a papia tokante di e nòmber di Jesucristo. Les dijo a ellos, I el a bisa nan, no hay otro nombre No tin otro nòmber dado bajo el cielo duná bou di shelu en el cual uno puede llegar hasta Dios, den kua un hende por yega serka Dios, en el cual uno puede recibir salvación. den kua un hende por risibí salbashon. Y tal vez le, le preguntaron, I por ta nan a puntr'é. entonces Simón, E ora Simon, Simón es un hijo del diablo. no, Simon ta un yu di diabel. Jesucristo vino a romper cadenas del diablo. Jesucristo a bin pa kibra kadenanan di Y diabel. Dios los convenció. I Dios a konvensé El nan. Espíritu Santo los convenció. Spiritu Santu a konvensé nan. No Felipe. No tabata Felipe. Felipe era el instrumento. Felipe tabata e instrumènt. Dios los convenció. Ta Dios a konvensé Dios nan. tocó esos corazones. Dios a toka e kurasonnan. Nunca digas. Nunka bisa. Amén. Mire los creyentes que yo gané. Wak e kreyentenan ku ami a No, gana. es Dios No, ta Dios. que los ganó. Ta gana nan. Porque usted no tiene poder para convencer a nadie. Paso abo no tin poder pa konvensé niun hende. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan. Es Dios. Ta Dios. Dios en Felipe. Ta Dios den Felipe. Amén, hermanos. Predicó el evangelio. El a prediká evangelio. Predicó el nombre de Cristo. El a prediká e nòmber di Jesucristo. Se dejaban bautizar. I nan tabata laga nan mes wòrdu boutisá. Y lo más precioso es I lo mas bunita ta que también creyó Simón mismo. ku Simon mes tambe a kere. Amén. Él fue uno de los que creyeron E tabata un di esnan ku a kere. en las buenas nuevas. Den e bon nobonan. El que servía más al diablo. E ku tabata sirbi diabel Amén. También creyó el evangelio. tambe a kere evangelio. También fue a la campaña de Felipe. Tambe a bai e kampaña di Felipe. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Dice, habiéndose y habiéndose bautizado, I despues di a wòrdu batisá, se dejó bautizar. el a laga su mes wòrdu batisá. Estaba siempre con Felipe. El a keda serka Felipe. Amén, hermanos. Y viendo las señales y grandes milagros que hacían, estaba atónito. I mirando señalnan i milagernan grandi ta tuma lugá, e tabata keda tur asombrá. Amén, hermanos. Amén, hermano. Parece que él le gustaba más Parse ku e tabata gusta mas las señales e señalnan y los milagros i e milagernan y no a Jesucristo. i no Jesucristo. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Alabanza a Jesús. Qué terrible Ki teribel cuando uno se siente importante. ora ku bo ta sinti bo mes importante. ¿O no? Òf no? Porque Simón era popular. Paso Simon tabata un hende popular. Todo el mundo venía donde Simón Tur hende tabata bai serka Simon para una solución de sus problemas. pa un solushon na nan problema. Ahora nadie Awor niun hende iba donde Simón. tabata bai serka Simon. Y se le preguntaba a Simón, I nan tabata puntr'é Simon, ¿quién? ¿Quién es Simón? Ken? Ken ta Simon? El, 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 ah, no, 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 ahora es Cristo. Ah, no, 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 awor ta Cristo. Amén. Ahora de, de repente Simón no era nada. Awor di repente Simon no tabata niun hende. ¿Usted se puede imaginar eso? Bo por imaginá bo mes esei? De repente no era nada. Di repente e no tabata niun Era el hende. gran hombre E tabata e gran hòmber de Samaria. di Samaria. Eh, De repente I di repente no era nada más. e no tabata nada mas. Alabanza al Señor. Y en su corazón, I den su kurason, tal vez él amó esa posición, por ta el a stima e posishon ei, esos halagos. e elogionan. Alabanza al Señor. Se dejó bautizar. El a laga su mes wòrdu batisá. Yo me imagino que se convenció Mi, mi ta kere ku el a konvensé su mes. que había un poder más grande que el poder que él predicaba. Ku tin un poder mas grandi ku e poder ku e tabata Y prediká. por eso entregó su vida al Señor I ta p'esei el a entregá su bida na y Señor. se dejó bautizar. I el a laga su mes wòrdu batisá. Amén. Pero ahí empieza Pero einan ta kuminsá el proceso cristiano. e proseso kristian. Aún hay cosas Ainda tin kos en nuestros corazones den nos kurason que Dios tiene que sacar. ku Dios tin ku saka. Amén. Simón era salvo, Simon tabata pero salbá, aún había cosas en, sus cora- en su corazón pero ainda tabatin kos den su kurason que Dios tenía que romper. ku Dios mester a kibra. Alabanza al Señor. ¿Cuándo puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? El versículo 14 Den versíkulo 14. dice: Cuando los apóstoles Awor, ora ku e apòstelnan que estaban en Jerusalén oyeron que Samaria había recibido la palabra de Dios, enviaron allá a Pedro y a Juan. Awor, ora ku e apòstelnan na Jerusalèm a tende ku Samaria a risibí e palabra di Dios, nan a manda Pedro i Juan serka nan. Amén. Y recuerda I kòrda que Simón se convirtió ku Simon a re- a konvertí y estaba al lado de Felipe, i e tabata huntu ku Felipe. su mano derecha. E tabata su man drechi. Eso es muy bueno, hermanos. Esei ta hopi bon, rumannan. Amén. Pero no todos los que sirven al Señor Pero no ta tur ku ta sirbi Señor tienen motivos puros. ta tin motibunan puru. Alabanza al Señor. Para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Y oyeron que Samaria recibió el Evangelio I nan a skucha ku Samaria a risibí evangelio. y mandaron a Pedro y a Juan. Nan a manda Pedro i Juan serka nan. Alabanza a Jesús. Los cuales habiendo venido, Kendenan a bin, Oraron por ellos para que recibiesen el Espíritu Santo. I a hasi orashon pa nan pa nan risibí Spiritu Santu. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Dios sabe lo que hace. Dios sa kiko e ta hasi. Felipe, el evangelista Felipe, Evangeli ah, e Felipe, e evangelista Felipe, que servía las mesas, ku tabata sirbi e mesanan, pero Dios lo usaba pero Dios tabata us'é tremendamente en el evangelismo. di un manera tremendo den evangelismo. Amén, hermanos. Amén, rumannan. De un momento a otro estaba en Samaria predicando la palabra del Señor. Di un momento òf otro e tabata na Samaria predikando e palabra di Señor. Dios lo usaba tremendamente. I Dios tabata us'é di un manera grandi. Y la gente se convertía. I e hendenan tabata kombertí. Pero nadie era bautizado con el Espíritu Santo. Pero niun no tabata batisá ainda ku e boutismo di Spiritu Santu. Él mismo estaba lleno de E Dios. mes tabata yen di Dios. Predicó del Espíritu Santo. El a prediká dje Spiritu Santu. Pero nadie estaba lleno del Espíritu Santo. Pero niun no tabata yen di Spiritu Santu. Mandaron a Pedro y a Juan. Nan a manda Pedro i Juan. Amén, hermanos. Y cuando ellos llegaron, I ora ku nan a yega, oraron por ellos nan a hasi orashon pa y nan fueron llenos del Espíritu Santo. i nan a risibí Spiritu Santu. Y comenzaron a hablar en otras lenguas. I nan a kuminsá papia den otro lenganan. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Porque era algo extraño. So tabata algu straño. Porque era algo extraño. Pasobra tabata algu straño. Si alguien era cristiano y no era bautizado con el Espíritu Santo. Si un hende tabata kristian i ainda no ta tin e boutismo ku Spiritu Santu. Amén, hermanos. Amén, rumannan? Cuando empezó Ora a kuminsá. la iglesia. Ora iglesia kuminsá. Era algo extraño. Tabata algu straño. Si uno acepta al Señor y no era lleno. Si un hende tabata aseptá Señor i e no tabata wòrdu yená. Amén, hermanos. Y Felipe mandó un WhatsApp. I Felipe a manda un WhatsApp. Para Pedro y Juan. Pa Pedro i Juan. Inmediatamente vinieron. I mesora nan a bai. Y oraron por ellos. I nan a hasi orashon pa nan. Y todos fueron llenos del Espíritu I Santo. tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu. Amén, hermanos. Amén, rumannan. La llenura no es opción. E yenura ku Spiritu Santu no ta un opshon. Es un menester en tu vida. Ta un nesesidat den bo bida. Es algo extraño. Ta algu straño. Si eres cristiano y no estás lleno del Espíritu Santo. Si bo ta un kristian i bo no ta yen di Spiritu Santu. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Esta obra. E obra aki. Para usted ser reconocido como obrero. Pa bo por wòrdu rekonosí komo un obrero. Tiene que ser bautizado con el Espíritu Santo. Bo mester ta boutisá ku Spiritu Santu. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y parece que estamos regresando en tiempos de la ley. I ta parse manera ku nos ta bai bèk den e tempu di lei. Porque solamente los que tenían ministerio eran llenos del Espíritu Santo. Kaminda solamente esnan ku ta tin un ministerio tabata yen di Spiritu Santu. Pero cuando llegó la gracia, Pero ora grasia bin, Dios bautizó a todos. Dios a bautisá tur. A María también. Maria tambe. ¿Y qué posición tenía María? I ki posishon Maria ta tin? ¿Era María pastora? Maria tabata un pastora. Evangelista. E tabata un evangelista. Pero era lleno del Espíritu Santo. Pero el a wòrdu yená, e tabata yen ku Spiritu Santu. Era Esteban pastor. Esteban tabata un pastor. Evangelista. E tabata un evangelista. Pero era lleno del Espíritu Santo. Pero e tabata yen di Spiritu Santu. Es algo normal. Ta ta algu normal. De ser un cristiano. Di ta un kristian. Ser lleno del Espíritu Santo. Di ta yen di Spiritu De Santu. tener fe en Dios. Bo ta tin fe den Dios. Que milagros pueden acontecer por medio de tu vida. Ku milagernan por tuma lugá pa medio di bo bida. Eso es un cristiano. Esei ta un kristian. Amén. Amén. Ahora Awor, ponen esa exigencia solamente a los pastores. Nan ta pone e exigencia aki solamente riba e pastornan. Eso era en la ley. Esei tabata den tempu di lei. En la ley solamente los que tenían un ministerio eran llenos del Espíritu Santo. Ta solamente esnan ku tatin un ministerio tabata yen ku Spiritu Santu. Pero cuando llegó la gracia, Pero ora gracia yega, son todos. ta tur. ¿Eres cristiano? Bo ta un cristian? Tienes que ser lleno del Espíritu Santo. Bo mester ta yen di Spiritu Santu. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, hermano. Pues acéptalo Pues acept'é. como algo normal. Manera algo normal. Si no lo tienes, Si bo no tin'é, todavía te falta algo. Te ainda bo falta algo. Te falta algo. Te ainda bo falta algo. Diga amén. Bisa amén. Amén. Te falta algo. Amén. Bo falta algo. Un cristiano normal es un cristiano lleno del Espíritu Santo. Un cristian normal ta un cristian yen di Spiritu Santu. Diga amén. Bisa amén. Pastor, entonces, ¿qué quiere decir? Pastor, ahora kiko esei ke men? ¿Qué, qué, qué me estás diciendo? Ki bo ta bisando mi? ¿Que yo no soy normal? Ku ami no ta normal? No, te falta algo. No, bo falta algo. Si no estás lleno, Si bo no ta yen, te falta algo. bo falta algo. Es el Espíritu Santo en nosotros Ta e Spiritu Santu den nos que hace la obra. ku ta hasi e obra. Amén, hermanos. Amén, hermano. Nunca entregues Nunka entregá ese deseo, e deseo, esa búsqueda e búskeda de ser lleno del poder de Dios. pa bo por ta yen di e poder di Dios. Persiste. Persistí. Persiste. Persistí. Amén, Señor. Señor. Es mío la llenura. Señor, e yenura ta di mi. No es con mis fuerzas. No ta ku mi forsanan. Usted no lo hizo con sus fuerzas. Abo no a hasié ku bo forsanan. Usted fue lleno del Espíritu Santo. Abo a wòrdu yená ku Spiritu Santu. Alabanza al Señor. Y declaraste I bo a deklará que la unción de Dios está sobre mi vida. ku e unshon di Dios ta riba mi bida. Me ha ungido para. Bo a ungí mi pa. Alabanza al Señor. Pues así yo también Pues asina ami tambe. tengo que ser lleno, Señor. Mi mester ta yen, Señor. Alabanza al Señor. Y llegó Juan y Pedro I Pedro i Juan a yega. y oraron por ellos I nan a hasi orashon pa nan. y fueron llenos del Espíritu Santo. I nan a risibí e Spiritu Santu. El 16 dice, Den versíkulo dieseis ta bisa. Porque aún no había descendido sobre ninguno de ellos, sino que solamente habían sido bautizados en el nombre de Jesús. Pasobra ainda e no a baha riba ningun di nan, solamente nan a wòrdu batisá den e nòmber di Señor Hesus. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Porque en otros lugares, Dikon den otro kamindanan? Amén, eran inmediatamente llenos. Nan tabata wòrdu yená mesora. Y aquí en Samaria, I aki na Samaria, los apóstoles tenían que venir. e apòstelnan mester a bin. No lo sabemos. Nos no sa. Hay gente que dice Tin hende ku ta bisa que Dios retuvo esa llenura ku Dios a retené di duna nan e yenura para que los apóstoles pa asina e apòstelnan vinieron, vinieren a Samaria. por a bin na Samaria. ¿Por qué era necesario los apóstoles venir a Samaria? Dikon tabata nesesario pa e apòstelnan bin Samaria? Ya Felipe les predicó la palabra. Ya Felipe a prediká nan e palabra. Hermano, hermano dijo para que puedan recibir la palabra. Pa nan por risibí e palabra. Hermana Aida, después hermana Cindy. Dice que los judíos no metían, no, se, no, no, no se mezclaban con los samaritanos. Hermana Aida ta bisa e hudiunan no tabata meskla ku hendenan di Samaria. Hermana Cindy. Amén. Nan no tabata pasa mes dor di Samaria tampoko. Ni siquiera pasaban por Samaria. Su nan tabata tuma nan komo impuro. Les tenían como gente impura. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Los judíos, E hudiunan, para ir de Galilea a Judá, pa nan bai for di Galilea pa bai Judá, ahí estaba Samaria. einan Samaria tabata meimei. Pasaban fuera de Nan Samaria, tabata pasa pafó di Samaria, un camino más largo, pa riba un kaminda mas largu, porque piensan si pasan en Samaria, pasobra si nan ta pensa ku si nan pasa dor di Samaria, serán contaminados, nan tabata bai wòrdu kontaminá. porque los samaritanos Pasobra e samaritanonan eran gente contaminada. tabata hendenan kontaminá. Son judíos que se casaron con gente no judía. Ta e hudiunan ku a kasa ku hendenan no hudiu. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y Jesús les mostró lo contrario. I Hesus a mustra nan kontrario. Jesús no pasó fuera de Samaria, Hesus no a pasa pafó di Samaria. pasó en El a Samaria, pasa dor di se Samaria. detuvo en Samaria, El a detené su mes na Samaria. ah, predicó una mujer samaritana. El a prediká un muhé samaritana. Después el pueblo que salió, los samaritanos, los predicó también. I despues e pueblo ku a sali, el a prediká nan tambe. Amén, y fueron salvos. I nan a wòrdu salbá. Alabanza al Señor. Pero hay gente que a veces quiere mantener costumbres, Pero tin hendenan ku tin mia ke mantené kostumber, aunque estas costumbres ma e kustumbernan ei destruyen y no ayudan con nada. ta destruí i no ta yuda ku nada. Y por eso Jesús, antes de irse arriba, I p'esei Hesus, promé ku el a wòrdu tumá ariba, es necesario el a bisa ta que este nesesario evangelio se predique ku e evangelio aki wòrdu prediká en Jerusalén, na Jerusalèm, en Judea, na Judea en Samaria. i en Samar, na Samaria. ¿Por qué no dijo Galilea y las otras partes de, de Israel? Dikon a bisa Galilea i otro partinan di Israel? Mencionó, especificó a Samaria. El a menshoná, el a espesifiká Samaria. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y ahora I awor, era normal que cuando uno aceptaba a Cristo era lleno del Espíritu Santo. Tabata normal den e tempu ei, ora hende tabata aseptá Cristo, e tabata wòrdu yená ku Spiritu Santu. Pero aquí en Samaria Pero aki na Samaria, había grandes señales. tabatin gran señalnan. Gente que eran libres. Hendenan tabata wòrdu liberá. Amén. Cojos, paralíticos caminaban. Hende lam tabata kuminsá kana. Recibían su vista. Nan tabata risibí nan bista. Pero no eran bautizados con el Espíritu Santo. Pero nan no tabata wòrdu boutisá ku e Spiritu Santu. Esto obligó, Esaki a obligá. amén, que los apóstoles tenían que viajar a Samaria. P'e apòstelnan mester a biaha bai Samaria. Y con su presencia en Samaria, I ku nan presensia na Samaria, daban a entender, nan a bin na duna pa komprondé, confirmaban, nan tabata konfirmá, el evangelio era para los samaritanos también. ku e evangelio tabata pa e samaritanonan tambe. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Vamos para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. En el versículo 17 dice, Den versíkulo 17 ta bisa. entonces les imponían las manos y recibían el Espíritu Santo. E ora ei nan a kuminsá pone man riba nan i nan tabata risibí e Spiritu Santu. Amén, hermanos. Vemos que en el aposento alto, Nos ta mira ku den e kamber haltu ariba, amén, no había imposición de manos. no tatin ponementu di man. Amén, Dios los bautizó directamente. Dios a boutisá nan di un forma dirèkt. Pero aquí vemos, llega- y- llegaron Pedro y Juan Aki nos ta mira ku Pedro i Juan a yega y le impusieron las manos i nan a pone man riba nan y recibían poder. i nan tabata risibí e poder. Esa unción se transmitió. E unshon a wòrdu transmití. Alabanza al Señor. ¿Cuándo puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Amén, rumannan. Es una de las formas Ta un di e formanan que uno puede recibir el Espíritu Santo. ku nos por risibí e Spiritu Santu. Y pusieron sus manos. Nan a pone nan mannan. Ellos ya escucharon la palabra. Ya nan a skucha e palabra. Estaban ansiosos para recibir. Nan tabata ansioso, anhelá pa risibí. ¿Cuántos son ansiosos para recibir la llenura en esta mañana? Kual ta ansioso pa risibí e yenura awe mainta? Alabanza al Señor. No tenían vergüenza. Nan no tatin bèrgwensa. No decían al Señor, Nan no tabata bisa, Señor, yo lo quiero así. ami ker asina. Yo quiero lenguas, no sé de cuál. Ami ke lenga, mi n' sa di kua. No me da, no, no quiero danzar, Señor. No, Dios, mi no ke dansa. Es que sufro del corazón y no quiero danzar. Mi ta sufri di mi kurason i mi no ke dansa. ¿O no? No pusieron condiciones. Nan no a pone kondishonnan. Alabanza a Jesús. Si alguien te dice, Si un hende bisa bo. amén, si hermano Ángel le dice, Si hermano Ángel bisa bo. tengo $1000 para usted. Mi tin $1000 pa bo. ¿Qué va a decir usted, hermana Jasmine? Ki bo ta bai bisa, hermana Jasmine? ¿Cómo? Amén. Perdoname. Si me dice a mí, Si e bisa ami. pastor, tengo $1000 para usted. Pastor, mi tin $1000 pa bo. Gracias. Danki. No voy a decir, pero hermano Ángel, no me des tanto dólar de $1, de 150 o de 100, pero de $1, no, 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 no. Juan, hermano Juan, Ángel, si bo ke bo ta duna mi di dies, di shen, di sinkuenta, pero no bisa duna mi di un, un, un. ¿O no? ¿Se va a decir eso? Of no? Bo ta bai bisa esei, toch? Aunque tiene un saco lleno de un dólares. Maske tin un saco yen di $1. Dice, dame. Dios a bisa, duname. Los puedo usar bien para la ofrenda, ¿no? Mi por usa bon pa mi ofrendanan. Gloria al Señor. ¿O no? Gloria al Señor. Usted no pone condición. Ay, bo no ta pone condicion. ¿Por qué pone condición para recibir la llenura del Espíritu Santo? Di kon bo ta pone condicion pa por recibi e llenura cu Spiritu Santo? Alabanza al Señor. No pongas condición. No pone condicion. Solamente desea ser lleno de Dios. Solamente desea di ta yen di Dios. Algunos tienen duda. Tin algun tin duda. Dios los llena. Dios ta yena nan. Sienten la presencia. Nan ta sinti e presencia. Saben que es la palabra del Señor. Nan ta si, nan sa ku ta e palabra di Señor. Pero todavía hay duda. Pero te ainda tin duda. Alabanza a Jesús para siempre. Rechace esa duda. Rechasá e duda. Alabanza al Señor. ¿O no? Of no? Dios le trajo acá. Dios a trese bo kinan. Amén. A él. Dios a trese hermano Joel akinan. Alabanza a Jesús. Él sentía la presencia del Señor. E tabata sinti e presencia di Señor. Amén. La palabra era poderosa. I e palabra tabata poderoso. Si no, no hubiera quedado. Si no, no lo a keda. Amén. Pero cuando hablaba lenguas. Pero ora ku. Amén. Ora tabata papia lenga. Él tenía sus dudas. E tatin su dudanan. ¿O no? Of no? Porque salía, salió de una iglesia que no, no creía en el bautismo. El a sali for di un iglesia ku no tabata kere den e boutismo. No sé cómo ellos se mantenían salvo, pero gloria al Señor. Mi no sa kon nan tabata mantené nan mes salvo, pero gloria al Señor. Vivo. Mi ta sa kon nan tabata mantené nan mes bibu. Y no creía en eso, y aquí hablaban lenguas. Y nan no tabata kere den esei, pero aki nan tabata papia den lenga. Y danzaban. Y tabata dansa. Gente que conoce brujería. Hendenan ku konosé bruheria. Y esas secciones de brujería. Y e sekshonnan di bruheria. También dudan. Tambe ta duda. Porque en esas secciones el diablo imita. Pasobra den e sekshonnan ei diabel ta imitá. Diablo imita el danzar. Diabel ta imitá e dansamentu. Diablo imita el hablar en lenguas. Diabel ta imitá e papiamentu den lenga. Alabanza al Señor. ¿O no? Amén, hermanos. Amén, rumannan. Había sus dudas. Ta tin su dudanan. Glorificado sea Jesús. Y cuando hay esas dudas, Y ora tin e dudanan ei, te puede impedir esei por impedí bo a recibir. di risibí. Otros creen Otronan ta kere que es el poder de Dios, ku ta e poder di Dios. lo desean, Nan ta dese'é, pero piensa que Dios no los puede dar a ellos. pero nan ta kere ku Dios no ta bai duna nan. Amén. Porque Aún son malos, Pero te ainda nan ta malu, no son perfectos. ainda nan no ta perfekto. Son cosas que el diablo pone en su mente. Ta kosnan ku diabel ta pone den nan mente. No es porque usted es perfecto, usted lo recibe, No ta paso bo ta perfekto, bo ta risibié. es porque usted es limpiado por la sangre de Jesús. Sino ta paso bo a wòrdu limpiá ku e sanger di Hesus. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y cuando Simón vio I ora Simon a mira que por la imposición de manos, ku ora tabata pone e man, los apóstoles, da, los manos de los apóstoles se daba el Espíritu Santo, les ofreció dinero. Versíkulo 18, amén? Awor, ora Simon a mira ku dor di e ponementu di man di e apòstelnan, Spiritu Santu tabata wòrdu duná, el a ofresé nan plaka. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hay que ver la condición del corazón. Mester wak e kondishon di e kurason. Usted tiene que analizar su corazón. Bo tin ku analisá bo kurason. Él deseaba ser E, lleno, e tabata deseá di ta yen. pero para ser otra vez popular. Pero pa e ta atrobe popular, famoso. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hay cosas en nuestros corazones, Tin kosnan den nos kurasonnan. motivaciones Tin motivashonnan. que a veces no sabemos, Ku tin bia nos no sa. que a veces sí sabemos. I ku tin bia sí nos sa. Él quiso ser popular E tabata ke ta popular y atrobe. ofreció dinero. I el a ofresé nan plaka. Ojalá la llenura se pueda recibir con dinero. Mara e yenura ku Spiritu Santu por a wòrdu risibí ku plaka. Ah, la iglesia va a hacer una hipoteca grande en el banco Iglesia lo bai hasi un hipotik grandi na banko para pagar para la llenura de cada uno de sus creyentes acá. Alabanza pa al Señor. paga pa e yenura di kada un di su kreyentenan akinan. ¿O no? Òf no? Y si usted no quiere pagar, yo mismo lo pago para usted. I si Aleluya. abo mes no ke paga, mi mes ta paga pa bo. Porque un creyente lleno del Espíritu Santo tal vez pueda ayudar más que uno que, que no está lleno del Espíritu Santo. Paso un kreyente ku ta yen di Spiritu Santu por yuda mas ku uno ku no ta yen. Amén, hermanos. Amén, hermano. Alabanza al Señor. ¿Cuál para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Y pagó dinero. I el a paga, el a duna nan plaka. Diciendo, dadme también este poder. Bisando, duna ami tambe e outoridat aki. Para que cualquiera a quien yo impusiere las manos reciba el Espíritu Santo. Pa ken ku mi pone man riba dje por risibí Spiritu Santu. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Él ya vio un negocio allí. Ya el a mira un negoshi kinan. Amén. Y sus primos de hoy en día, I su primonan djawendia, los profetas, e profetanan, que dicen, ven, ta bisa bo bin. 25 dólares recibes tu profecía. Bin pa 25 dòler bo ta risibí bo profesia. Quieren negociar los dones del Señor. Nan ke negoshá, hasi negoshi ku e donnan di Señor. Alabanza a Jesús. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Amén, hermanos. Amén, rumannan. Pero Dios nos da de gratis, ¿o no, hermano? Pero Dios a duna nos e kos gratis. No pagaron nada. Nan no a paga nada. Solamente abrieron su corazón. Solamente nan a habri nan kurason. Y Simón dijo, hey, tengo dinero. I Simon a bisa, Ami tin plaka. Dinero de magia. Plaka di magia, a bin for di magia. Dinero de droga. Sèn for di droga. Recibe, pastor. Risibí, pastor. Y dame ese poder. I duna mi e poder ei. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor. Entonces Pedro le dijo. Ma Pedro a bis'é. Tu dinero perezca contigo. Ku bo plaka peresé huntu ku bo. Amén. Pedro se mantuvo firme. Pedro a mantené su mes firme. Aunque había necesidad. Maske tabatin nesesidat. Él no cayó por el dinero, no. E no a kai p'e sèn. Cuando hay problema en la obra de Dios. Ora tin problema den obra di Dios. Es o por el poder. Òf ta pa e motibu dje poder. Quieren ser presidente o algo así. Nan ke ta presidente òf algu asina. O es porque adulterio. Òf pasobra nan ta kai den adulterio. O es por por motivo de dinero. Òf ta pa falta di sèn. O no? Si usted escucha si hay un problema en cualquier obra. Si bo ta skucha ku tin un problema den kualke obra. Y hasta nuestra obra también. I hasta nos obranan tambe. Es que el uno quiere ser presidente. Ta ku esun ke ta ke presidente. Y no lo hacen. I nan no ta hasié. Y se separa y se hace presidente. I e ta lanta i ta hasi su mes presidente. Así hay muchas obras que se levantaron. Asina tin hopi obra ku a lanta. Amip. Amik. Amip. Amip. Y Amem, otra Amem, no sé cómo se llama. I Amem. Ah, volvamos a Dios. Bolba, balaga nos bai bèk serka El Dios. de Guatemala. Esun di Guatemala. Y no sé cuántos más. I mi no sa kuantu mas. Amén. La ansiedad para el poder. E ansiedat pa ke tin poder. Amén. Yo era grande. Ami tabata grandi. Yo era oficial. Ami tu, tu, ami tabata un Ahora no soy oficial. nada más. Awor mi no ta nada mas. Nunca eras algo. Nunka bo tabata algu. Es Dios en usted que le da valor. Ta Dios den bo ku ta duna bo balor. Amén. Dejan que la posición dañe sus corazones. Nan ta laga e posishon daña nan kurasonnan. En vez de ser humilde, En bes di nan ta humilde, ahora que son oficiales, awor ku nan ta ofisialnan, ahora que son pastor, awor ku nan ta pastor, supervisor, awor ku nan ta supervisor. Alabanza a Jesús. Amén. Amén. Y a veces hay algunos que están en esa posición, I tin bia tin algun ku ta den e posishon pero usted no ei. ve el respaldo de Dios sobre sus vidas. I bo no ta mira e respaldo di Dios den nan bida. Alabanza al Señor, están vacíos. Nan ta bashí. Tienen el título, Nan tin e título, pero están vacíos. pero nan ta bashí. Porque no es la posición, Pasobra no ta e posishon, es Dios en usted. ta Dios den bo. ¿Qué vale la pena le hacen supervisor Ki ta bal la pena si nan ta hasi bo un o supervisor presbítero òf un y presbítero no tienes la- el respaldo de Dios sobre tu vida? i bo no tin e respaldo di Dios riba bo bida? Alabanza al Señor. ¿Qué me vale ese título sin el poder de Dios? Kiko ta bal mi di tin e título ei si mi no tin e poder di Dios? Me vale, hermanos, No ta importá mi, ruman, de ser reconocidos por el di hombre ta rekonosí dor di y hende no tengo el respaldo de Dios. i mi no tin e respaldo di No Dios. tengo el respaldo del Espíritu Mi no tin e Santo. respaldo di Spiritu Santu. No quiero posición Mi no ke posishon sin antes tener la unción de Dios. sin promé mi tin e unshon di No Dios. quiero posición Mi no ke posishon sin antes tener el amén de Dios. sin promé mi tin e amèn di Dios. Si Dios quiere hacerme pastor, Si ta Dios ke hasi mi pastor, me tiene que llenar. e mester yena mi. No hay ministerio sin unción. No tin ministerio sin unshon. Alabanza al Señor. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? A su nombre sea la gloria. Su nòmber sea gloria. Tu dinero perezca contigo. Bo plaka peresé huntu ku bo. Porque has pensado que el don de Dios se obtiene con dinero. Pasobra bo a pensa ku bo por optené e don di Dios ku plaka. Alabanza a Jesús. No tienes tu parte ni suerte en este asunto porque tu corazón no es recto delante de Dios. Bo no tin arte ni parti den e asuntu aki, pasobra bo kurason no ta bon dilanti di Dios. Mire, hermanos, Wak rumannan, ¿quién era Simón? ken Simon tabata? Era un gran brujo, E tabata un gran hasidó di brua, un hijo del diablo, un yu di diabel, profundo, con profundidad ku profundidat en las cosas del den e diablo. kosnan di diabel. Llegó el evangelio, El a yega na e evangelio, recibió la palabra el a risibí e palabra y se entregó su vida al i Señor. el a entregá su bida na Señor. Cambió, El a kambia, dejó la el a magia. laga brueria, magia. Ahora estaba así con el hombre de Dios. Awor e tabata huntu ku e hòmber di Dios. Pero mira lo que dice la palabra. Wak kiko e palabra ta bisa awor. Su corazón Su kurason aún no estaba recto. ainda no tabata bon. Amén, hermanos. Y tenemos que saber discernir. I nos mester sa diserní. Alabanza a Jesús. Muchas veces la iglesia no sabe discernir. Hopi bia iglesia no sa diserní. Amén. Amèn. Y yo no digo nada, I ami no ta bisa nada. amén, hasta que Dios revele. Te ora ku Dios revelá. Imagínense si alguien en Samaria, Imaginá bo si un hende na Samaria, antes que llegara Felipe, promé ku Felipe lo a yega, dijera, "Eh, Simón es un impostor, un hende lo a bisa, Simon ta un impostor, un gañadó. lo hubieran piedrado, Nan lo a hermanos. piedra e persona ei. ¿O no? Òf no? Porque todos están convencidos Pasobra tur tabata konvensí que él es un grande. ku e ta un grandi. Entonces, si Dios ha revelado a alguien en Samaria, Pues si Dios a revelá un hende na Samaria, tenía que esperar. e mester a warda. ¿O no? Òf no? Porque todos le tenían por un grande. Pasobra tur tabata tin'é komo un hende, un Am- grandi dilanti di Dios. Amén, hermanos. Así hay también gente, no todos los que están en la iglesia irán al cielo. P'esei no ta tur ku ta den shela, ta den iglesia ta bai shelu. ¿O no? Òf no? ¿Cuántos van al cielo en esta mañana? Kuantu ta bai shelu awe mainta? No pregunté cuándo tienen deseo de ir al cielo. Mi no a puntra kuantu tin deseo di bai shelu. Pregunté cuándo irán al cielo en esta Ma mañana. puntra kuantu ta bai shelu. Ah, solo vienen tres manos. Gloria al Señor. Solamente tres man. Alabanza a Jesús. Hay que confesar, hermanos. Ruman, tin ku konfesá. No todos los que están en la iglesia No ta tur ku ta den iglesia tienen su corazón recto ante el Señor. tin nan kurason bon rekto dilanti di Dios. Y a veces vienen hermanos, Tin bia tin rumannan ta bin. pastor, Pastor, mira la hermana, llegó. wak e ruman a yega. Y yo en mi corazón digo, ay Dios, guárdanos. I mi ta bisa den mi kurason, ay Dios, warda, warda nos. Alabanza a Jesús. Pero no puedo decir al, al hermano, Pero mi no por bisa e ruman, no va a ser de bendición para nosotros. esei no lo bai ta di bendishon pa nos. Amén. Amèn. Alabanza a Jesús. Alabansa na Señor. Porque va a causar problemas. Pasobra esei ta bai kousa problema. Hay que orar a Dios. Tin ku ora na Dios. Que Dios mismo Pa Dios mes revele. revelá. A veces vemos con los ojos y no con el espíritu. Tin bia nos ta mira ku nos mirada, ku nos wowonan, pero no ku nos spiritu. Alabanza al Señor. Tenemos que aprender a discernir. Nos mester siña pa diserní. Simón entregó todo. Simon a entregá tur kos. Dejó la El a magia. laga magia. Se dejó bautizar. El a laga su mes wòrdu batisá. Pero su corazón Pero su kurason no estaba libre. no tabata liber. Anhelaba el poder de Dios. E tabata anhelá e poder di Dios. Y eso puede ser nuestro corazón también. I esei por ta nos kurason tambe. Tenemos que hacer, ¿qué, qué tenemos que hacer? Kiko nos tin ku hasi? Reconocer Nos tin ku y rekonosé dejar Dios cambiar nuestro i corazón. laga Dios kambia nos kurason. Porque la vanagloria, Paso e el vanagloria, deseo de ser usado por Dios, e deseo di ke ta usa dor di Dios, es bueno o no. ta bon. Vanagloria no, pero deseo de ser usado por Dios. E vanagloria no ta bon, pero e deseo di ke wòrdu usa dor di Dios sí. Pero a veces Pero tin bia, hay esas cosas en nuestro corazón que no son buenas. tin kosnan den nos kurason ku no ta bon. Y tenemos que dejar a Dios cambiar esas cosas. I nos tin ku laga Dios kambia e kosnan Y ei. usted tiene que saber discernir. Abo mester siña diserní. Alabanza a Jesús. Usted como cristiano puede ver el corazón, Abo komo kristian por mira e kurason. saber quién es de Dios y quién no. I bo por sa ken ta di Dios i ken no. Amén. Hay gente que tiene que pasar un proceso Amèn. Tin hende ku tin ku pasa un proseso para tratar con lo que hay allí. pa trata ku loke tin ei den. Porque si reciben una posición Paso si nan risibí un posishon con ese corazón como el de Simón, ku e kurason manera di Simon, se van a dañar. nan ta bai daña. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Y hay que reconocer esto. Hay algunos, I tin ku rekonosé esaki. Tin algunnan amén, que uno ve esas cosas, ku bo ta mira e kosnan ei, pero que Dios tiene planes con sus vidas pero ku Dios tin plannan ku su bida y hay que canalizarlos i tin ku kanalisá nan, guia nan, para que ellos realizan pa nan por realisá lo que hay dentro de ellos mismos kiko tin den nan y mes permitir Dios cambiarlos. i permití Dios kambia nan. Hay otros Tin otronan que tienen esas cosas en sus vidas, ku tin e kosnan ei den nan bida, pero que no son de Dios. pero ku no ta di Dios. Alabanza al Señor. No cambian. Nan no ta kambia. Tienen un continuo rebeldía en su corazón. Nan tin un rebeldia kontinuo den nan kurason. Alabanza a Jesús. Alabanza, ¿cómo alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? A su nombre sea la gloria. Dios sea gloria. Y no hay un corazón que Dios no puede cambiar. I no tin un kurason ku Dios no por kambia. Pero si usted no lo permite, Pero si abo no permití, Dios no puede hacer nada con tu vida. Dios no por hasi nada ku bo bida. En vez de ser instrumento de Dios, En bes di bo ta un instrumento di Dios, el enemigo te va a usar. e enemigu ta bai usa bo. Alabanza a Jesús. ¿Cuándo puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? No tienes tu parte ni suerte en este asunto. Ma abo no tin parti ni arte den e asuntu aki. Porque tu corazón no es recto delante de Dios. Pasobra bo kurason no ta bon dilanti di Dios. Es lo que dice. Wak kiko e ta bisa. Arrepiéntete, Repentí. pues, de esta tu maldad. An repentí anto di bo maldat. Pues reconoce, Pues, Simón. rekonosé, Simón. Reconoce Rekonosé. que el motivo por qué usted quiere ser usado por Dios Ku e motibu ku bo tin pa ke ta usa dor di Dios. no es para el avance del evangelio, No ta pa e avanse di evangelio. es para tu popularidad. Ta pa bo popularidat, pa bo ta popular. Para usted ser reconocido. Pa bo por wòrdu rekonosé. Alabanza al Señor. Y dice, arrepiéntete. I ta bisa akinan arepentí. Y ruega a Dios. I roga Dios. Si quizá te sea perdonado. Pa was si lo bo wòrdu pordoná. El pensamiento de tu corazón. E intenshon di bo kurason. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Analiza tu corazón. Analisá bo kurason. Analiza tu vida. Analisá bo bida. Alabanza a Jesús. ¿Qué hay en tu corazón? Kiko tin den bo kurason? Cuando usted habla, ¿qué dice? Si ora bo papia, kiko e ta bisa? ¿Qué dice usted? ¿Qué habla? ¿Qué dice? Ora bo papia, kiko bo ta bisa? Kiko bo ta papia? Alabanza al Señor. ¿Qué sale de tu corazón? Kiko ta sali fo'i bo kurason? Alabanza a Jesús. ¿Por qué sientes Dikon bo ta sinti constantemente konstantemente un negativismo en tu corazón? un negativismo, algu ne kosnan negativo den bo kurason? ¿Por qué? Dikon? Alabanza al Señor. Pregúntate a usted mismo. Puntra bo mes. Es que, pastor, Ah, pastor. mi sangre no va con tu sangre. Mi sanger no ta bai ku bo sanger. Gracias a Dios. Danki na Dios. Porque si no seríamos hermanos, alabanza Pero al si no, Señor. nos lo tabata ruman. Ojalá Si te estás cubierto con la sangre de Cristo, Si bo ta kubrí ku e sanger di Kristu, entonces somos de la misma e sangre. ora ei nos ta di e mesun sanger. ¿O no? Òf no? Alabanza a Jesús. ¿Cuál para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Es pastor, es que usted, ¿cómo se dice en español? Voy a decirlo en papiamento. Voy a traer mi nervio. Usted me hace enojar, usted me hace consumir. Usted me, eh, me hierve la sangre. Amén, gloria a Dios. Amén, hermanos. Amén, hermano. Entonces pregúntese usted, Awor puntra bo mes. ¿qué está pasando? Kiko ta pasando? Porque Dios pone el amor en nuestros corazones Pasobra Dios ta pone amor den nos para que kurason. seamos uno. Pa nos por ta uno. Alabanza a Jesús. Vamos a decir gloria al Señor. Kuantu por bisa gloria na Dios. Y usted tiene escojo I abo tin eskoho de escoger otra iglesia. di skohe un otro iglesia. Pero usted escoge venir acá Pero abo ta skohe pa bin akinan. porque sabe que Dios está aquí. Pasobra bo sa ku Dios ta akinan. ¿O no? Òf no? Entonces, E ora ei, trata con tu corazón. trata ku bo kurason. Porque en hiel de amargura y en prisión de maldad veo que estás. Amèn. Pasobra mi ta mira ku bo ta den e hel di amargura i den e kadenanan di inikidat. Había amargura en su corazón. Tatin amargura den su kurason. Cuando hay amargura en un corazón, Ora tin amargura den un kurason. es algo terrible. Esei ta algu hopi teribel. Amargura viene Amargura ta bin por cosas que hemos pasado en esta vida o no. pa kosnan ku nos a pasa den e bida Y aki. no cosas buenas, I no kosnan bon, cosas malas. kosnan malu. Gente, gente nos ha defraudado. Hendenan a defroudá nos. Amén. Hemos puesto nuestra confianza en otros. Nos a pone nos konfiansa den hende, Y den nos otronan. han defraudado. I nan a defroudá Y nos. si no sabemos I si nos no sa, perdonar, kon pa pordoná, amén, hermanos, esas cosas e kosnan ei, con el tiempo ku tempu, puede sacar raíz nan ta bai saka y rais. transformarse en amargura. Transformá nan mes den amargura. Amén. Y dice en prisión de maldad. E ta bisa den hel di maldat. Amén. Veo que estás. Den hel di amargura i den kadenanan di inikidat. Amén. Pedro veía la condición de su espíritu. Pedro tabata mira e kondishon di spiritu di Simon. Había maldad ahí en prisión de maldad. Tatin maldat einan, tatin den kadenanan di maldat. Que tal vez él quería cambiar, pero había maldad en su corazón. Ku por ta e mes ker a kambia, pero tatin e maldat den su kurason. Por eso nunca puede hablar siquiera una vez solamente el bien. Ta p'esei, e no por a papia ni sikiera un bia so e bon. Alabanza al Señor. Siempre hay un pero. Semper tin un pero. El mensaje era bueno, pero. E mensahe tabata bon, pero. Me gusta cómo su pastor predica, pero. Mi gusta kon pastor ta prediká, pero. Amargura, Amargura. prisión de maldad, Kadenanan di maldat. que no logra soltarse. Ku no ta logra kibra. Analiza tu corazón en esta mañana. Analisá bo kurason awe mainta. Pedro le dijo, arrepiéntete, Pedro a bisa Simon repentí. reconoce. Rekonosé. Si usted realiza que hay esas cosas en su vida, Si bo realisá ku tin e kosnan ei den bo bida, no trate de justificarlos. no purba di hustifiká nan. Saca ayuno, Saka, hasi ayuno. confiesa. Konfesá. No estoy bien, Mi no ta bon. no estoy mal. Mi no ta malu. Hermano, cada vez que yo te veo, Ruman, kada bes ku mi wak bo, tengo disgusto. mi ta un disgusto. Usted está mal. Abo ta esun ku ta robes. Reconócelo. Rekonosé. Si no te vas a perder, Si no, bo ta bai pèrdè. confiésalo. Konfes'é. Y ayuna. I ayuná. Y di a Dios, liberta mi corazón. I pidi Dios, Dios libertá mi kurason. Es que así soy yo. Ta ku asina mi ta. ¿Cómo? Usted declara que es hijo del diablo. Kon, abo ta deklarando ku bo ta yu di diabel? Cuando usted nació, su corazón no era así. Ora ku bo a nase, bo kurason no tabata asina. Es por experiencias en esta vida. Dor di eksperensianan den bida. Y el diablo. I diabel. Y hay esa amargura en tu corazón. Tin amargura ei den bo kurason. Hay esa rabia en tu corazón. Tin rabia den bo kurason. Hay ese negativismo en tu corazón. Tin negativismo den bo kurason. Hay esa prisión de maldad en tu corazón. Tin e prishon, e hel di maldat den bo kurason. Dios no te hizo así. Dios no a hasi bo asina. Reconoce en esta mañana. Rekonosé awe mainta. Y abre tu corazón a Dios. I habri bo kurason pa Y Dios. di al Señor, I bisa, Señor. Señor, Señor. No quiero tener esto en mi corazón. Mi no ke tin e kosnan aki den mi kurason. Yo quiero amar. Ami ke stima. Señor, liberta mi corazón. Señor, libertá mi kurason. Yo perdono. Señor, mi ta pordoná. Ayuna, hermano. Ruman, hasi ayuno. Porque Cuando esas cosas tocaron su corazón, Paso ora e kosnan aki toka na bo kurason. cuando han tocado tu corazón, Paso ora e kosnan aki a toka den bo kurason. usted no hizo nada. Abo no a hasi nada. Hermanos, Rumannan, a veces hay hermanos o hermanas tin bia tin ruman muhé i ruman hòmbernan que te dicen, hacen cosas o te dicen cosas ku ta bisa bo, ku ta bisa kosnan òf ta hasi kosnan que usted lo siente en su corazón. i bo ta sintié den bo kurason. Me pasó una vez, hermano. Esei a pasa un bia ku mi, Amén, cuando estaba recién. ora mi tabata resien kombertí. Y esa hermana me dijo ciertas cosas I e ruman, terribles. i e ruman ke bisa mi sierto kosnan teribel. Literalmente Literalmente. sentí un, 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 ¿cómo se dice? Mira, Un puñazo en mi corazón, literalmente. M'a sinti manera un doló, un, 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 un doló den mi kurason, un puñal den mi kurason. Estaba en, en- en mi apartamento, era estudiante de ese tiempo. Mi tabata un studiante den e tempu i mi tabata den mi apartamento, den mi kamber. Y acabé de hablar con esa hermana. I m'a kaba di papia ku e ruman aki. Y esas cosas terribles que me dijo. I e kosnan teribel ku el a bisa mi. Na papiamento dice, m'a sinti un stek den mi kurason. Sentí un dolor, un, un, komo un puñal den mi kurason. Amén. Amén. ¿Un qué? Un, un puñón. Un puñón en mi corazón. Alabanza al Señor. Y la hermana no me tocó por teléfono, hermanos. E ruman no a mishi ku mi, tabata dor di telefòn, rumannan. Sus palabras. Su palabranan. Y estaba sentado sobre mi cama así. I mi tabata sintá riba mi kama asina. Y decía, yo, yo solo en mi cuarto. I mi so ku mi so tabata bisa den mi kamber. Eso sí no lo perdono, eso sí no lo perdono. Esei sí mi no ta bai pordoná, esei sí Oh, mi no, no ta tengo que pordoná. perdonar, tengo que perdonar, tengo que No, perdonar. mi tin ku pordoná, mi tin ku pordoná, mi tin ku pordoná. Alaba- así estaba en mi cuarto, yo solo. Asina mi tabata den mi kamber, mi so, Peleando. bringando. Alabanza al Señor. Tocó mi corazón Ese- ese dardo. E dardo, e, e, e flecha a mishi ku mi kurason. Y yo de- declaraba, tengo que perdonar, la perdono, la perdono, la perdono. I mi tabata deklará, mi ta pordon'é, mi ta de pordon'é, Y mi ta pordon'é. saqué un ayuno I m'a saka un ayuno para que esa flecha no se penetre en mi corazón. pa e flecha ei no penetrá den mi kurason. Pero hay muchos cuando llegan esas cosas a sus vidas, Pero tin hopi rumannan ku ora e kosnan aki yega na nan bida, dejan esa flecha penetrar. nan ta laga e flecha ei drenta te paden. Alabanza al Señor. ¿O no? Òf no? Porque la hermana tal me hizo tal cosa. Paso ruman tal a hasi tal kos ku mi. Dejaste la flecha penetrar en tu corazón. Bo a laga e flecha ei drenta den bo kurason. Porque tal día hicieron tal cosa. Paso tal dia nan a hasi tal kos. Dejaste esa flecha penetrar en tu corazón. Bo a laga e flecha ei penetrá den bo kurason. Sácalo, aleluya. Sak'é afó. Saque esa flecha. Saka e flecha ei afó. Y como lo dejaste penetrar. I manera dor ku bo a lag'é drenta. Con el tiempo. Tempu. Se transforma en amargura. E ta transformá su mes den Se amargura. transforma en maldad. E ta transformá su mes den maldat. Por eso, aunque eres una persona muy graciosa. P'esei, maske bo ta un hende hopi pret. O tranquilo. Òf trankil. Siempre cuando abres la boca. Kada bes ku bo papia. Es el mismo abismo del diablo. Ta e mesun hal, mesun abismo di diabel. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Gloria a Dios. Alabanza al Señor. Alabanza na Señor. Alabanza a Jesús. Gloria a Dios. Pastor, tus palabras son demasiado fuertes. Pastor, bo palabranan ta hopi fuerte. No. No. Ese corazón E kurason necesita el martillo de Dios. Mester di e martil di Dios. Necesito la palabra como fuego. E mester palabra manera kandela. Si no te vas a perder con ese corazón. Si no, bo ta bai pèrdí ku e kurason. Si en esta mañana usted no se arrepienta. Si awe mainta bo no repentí. Dice está en prisión de maldad. E ta kina ta bisa bo ta den hal di maldat. Está encerrado. Bo ta será. Está encarcelado. Bo ta den prizòn. En maldad. Den maldat. En una prisión uno no puede salir. Den un prizòn bo no por sali. Uno quiere pero no puede. Bo ke pero bo no por. Quiere pero no puede. Bo ke pero bo no por. Alabanza tu santo nombre. ¿Qué tienes que hacer? Kiko bo tin ku hasi? Reconocer. Rekonosé. La condición de tu corazón. E kondishon di bo kurason. Y actuar. I aktua. En contra de tus sentimientos. Kontra di òf kontrali di bo sintimentunan. Amén. Sométete. Someté bo mes. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Haz lo que se te dice hacer. Hasi loke nan ta pidi bo pa hasi. Aunque no sientes hacerlo. Maske bo no ta sinti por ta pa Para hasi. romper esa condición de tu corazón. Pa asina kibra ku e kondishon di bo kurason. Si no te vas a perder. Si no bo ta bai pèrdí. Qué triste es sentarse en la iglesia y perderse. Ki tristu ta di ta sintá na iglesia i tòg bai pèrdí. Estás perdiendo tu tiempo. Bo ta bisa ta pèrdè bo tempu. Alabanza, qué triste estar sentado aquí con corbata y Ki no sé tristu, cuánta cosa más. ki tristu di ta sinta akinan na iglesia obviamente ku dashi of mi no sa ku kuantu otro kos mas. Y vas al mismo infierno que el mundano. I bo ta bai mesun fierno ku e mundano. No, hermano. No, ruman. No, hermano. No, ruman. Arrepiéntete en esta mañana. Arepentí awe mainta. Arrepiéntete en esta mañana. Arepentí awe mainta. Dile al Señor, aquí está mi corazón, Bisa, Dios. Señor, Dios, ata mi kurason Tu palabra aki. me ha hablado. Bo palabra a papia ku mi. No voy a reaccionar porque la gente puede pensar. Mi no ta bai reakshoná pasobra hendenan por pensa. ¿Qué te importa la gente? Ki bo tin kunes ku hende? Es tu corazón. Ta bo Si kurason. usted deja a Dios cambiar tu corazón, Si bo ta laga Dios kambia bo kurason, Dios te puede cambiar. Dios por kambia Dios te bo. puede usar. Dios por usa bo. Dios te quiere usar. Dios ke usa bo. Por eso Dios te salvó. Ta p'esei Dios a salba bo. A su nombre la gloria. A su nomber gloria. Respondiendo entonces Simón dijo, Ma Simon a kontestá i a bisa. Mira su reacción. Wak su reakshon. Rogad vosotros por mí al Señor. Boso pidi Señor pa ami. Para que nada de esto que habéis dicho venga sobre mí. Pa nada di loke boso a bisa no bin riba mi. Alabanza al Señor. ¿Cuándo puede alabar al Señor? ¿Cuándo puede alabar al Señor? Amén, hermanos. Amén, hermana. Alabanza a Jesús. Gloria a Dios. Dos cosas hay, puede haber aquí. Por tin dos kos akinan. Que él no se convirtió de verdad al Evangelio. Sea ku e no a kombertí di bèrdat na e Evangelio. O que se entregó. Òf ku el a entregá su mes. Pero aún su corazón tiene que ser transformado. I ku te ainda su kurason mester ser a wòrdu transformá. Hay gente a veces se entrega su vida al Señor. Tin hendenan ku ta entregá nan bida na Señor. Pero aún tienen que ser libres. Pero te ainda nan mester wòrdu hasi liber. Cadenas tienen que ser rotas. Kadenanan mester wòrdu kibrá. Usted necesita una vida de obediencia, de escuchar la palabra y obedecer la palabra. Bo mester un bida di obediencia, di kere palabra i, gloria a Dios, obedesé palabra. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y ellos habiendo testificado y hablado la palabra de Dios, se volvieron a Jerusalén y en muchas poblaciones de los samaritanos anunciaron el evangelio. I asina, despues ku nan a testifiká i a papia di e palabra di Señor, nan a bolbe bai Jerusalèm i tabata prediká e evangelio den hopi pueblito di e samaritanonan. Amén. El avivamiento comenzó en esa ciudad. E avivamentu a kuminsá den e siudat ei. Y de allí se esparció, hermanos. I for djeinan el a eksparsé. En otras partes de Samaria. Den otro partinan di Samaria. Amén. Samaria recibió el evangelio. Samaria a risibí e evangelio. Alabanza al Señor. A veces usted piensa Tin bia abo ta pensa. que lo que usted hizo, está haciendo es en vano. Ku loke bo ta hasi òf ta hasiendo ta en bano. No, hermano, no, No, hermana. hermana. Usted no sabe Abo no sa. lo que Dios ha hecho con lo que usted ha hecho. Kiko Dios a hasi ku loke bo a hasi. Amén, hermanos. A Amén, veces, hermano. a veces estoy contento Tin bia mi ta kontentu. de escuchar testimonio de afuera, de aquí, de allá. Alabanza al Señor. Di skucha testimonionan di pafó, di aki, di otro bandanan. Amén. Predicamos por fe la palabra del Señor. Pa fe nos ta prediká e palabra di Señor. Amén. A veces vemos el efecto, a veces no, no, no sabemos nada. Tin bia nos ta mira e efekto, pero tin otro biaha ku nos no sa nada. Pero usted tiene que confiar que Dios hace su obra. Pero bo tin ku konfia ku Dios ta hasi su obra. Dios llamó a Jeremías a predicar la palabra. Dios a yama Jeremías pa prediká e palabra. Hay que predicar la palabra. Tin ku prediká e palabra. Es Dios que da el crecimiento. Ta Dios ta esun ku ta duna e Es Dios que kresementu. hace la obra. Ta Dios ta esun ku ta hasi e obra. Qué precioso, a veces Dios permite. I ki presioso ta, tin biaha Dios ta permití. Gente de otra iglesia. Hendenan di otro iglesia. Dando testimonio. Dunando testimonio. Uno ni siquiera sabía que escuchaban. Nos no ta ni sikiera sa ku nan tambe tabata skucha. Y te acercan. I nan ta aserká bo. Sabes. Bo sa. Yo escucho todos los días. Mi ta skucha tur dia. Yo quiero estar allí. Mi ke ta einan. Otro dijo, antes de dormir yo escucho siempre los mensajes. Otro a bisa, promé ku mi drumi semper mi ta skucha e mensahenan. Si no me hubieran dicho, Si nan no lo a bisa mi, no lo sabía. lo mi no tabata sa. Pero Dios obra con lo que usted está haciendo. Pero Dios ta obra ku loke bo ta hasiendo. No es en vano usted llevar esta palabra. No ta en vano di hiba e palabra. Alaba, una vez una hermana dijo, Un bia un ruman a bisa mi. Mucho evangelismo, ¿qué es el, pero qué es el resultado? Tin hopi evangelismo, pero ki ta e resultado? No le toca a usted, toca a Dios. No ta mi, no ta toca na bo, ta toca Dios. Nosotros sembramos la palabra del Señor. Nos ta sembra e palabra di Señor. Y Dios da la cosecha. Y Dios ta duna e cosecha. ¿Cuál para alabar al Señor? Cuánto para alabar Señor? Amén, hermanos. Amén, hermana. Un ángel del Señor habló a Felipe, 26. Awor un ángel di Señor a papia ku Felipe. Diciendo. Bisando. Levántate. Lanta. Y vamos a terminar en esta mañana, amén. Y nos ta terminando awe mainta. Alabanza a Dios. Levántate. Lanta. Y ve hacia el sur. Y bai pa zuid. Por el camino que desciende de Jerusalén a Gaza. El cual es desierto. Riba e kaminda ku ta baha bai di Jerusalèm pa Gaza, esaki ta un kaminda solitario. Qué precioso. Ki presioso! El cielo abierto sobre la iglesia. E shelu habrí riba iglesia. Amén. Nosotros trabajando juntamente con ángeles. Nos trahando huntamente ku e angelnan. Él hizo su trabajo ahí en Samaria. Felipe a hasi su trabou einan na Y Samaria. ahora un ángel le dice, hay un, un próximo tarea. Awor un angel ta bis'é tin un otro tarea. ¿Qué hizo? Kiko el a hasi? Se levantó y se fue. El a lanta i a bai. Y sucedió que un etíope eunuco, funcionario de Candace, rey de los etíopes, el cual estaba sobre todos sus tesoros y había venido a Jerusalén para adorar. I el a lanta i a bai, i mira, tabata tin un enuko di Etopia, un ofisial di korte di Kandese, reina di etopianan, kende tabata enkargá ku tur Kandase su tesoronan. I e enuko a a bin Jerusalèm pa adorá Dios. El, el escuchó. El a skucha. Amén, que Dios. Ku Dios. Del Dios de Jerusalén. Ku e Dios di Jerusalèm. Del Dios de los judíos. Ku e Dios di e hudiunan. Él salió, salió de su país. El a sali for di su pais. Para venir a adorar. Pa e bai adorá. A ese Dios que él no conocía. E Dios ku e no tabata konosé. El testimonio. E testimonio. Cuando predicamos la palabra del Señor. Ora ku nos ta prediká e palabra di Señor. Dios usa esa palabra. Dios ta usa e palabra Dios ei. lleva esta palabra. Dios ta hiba e palabra ei. Y volvía a su país sentado en su carro y leyendo al profeta Isaías. I e tabata bai bèk sinta den su garoshi i e tabata sinta lesa e profeta Isaías. Amén, hermanos. Y el Espíritu dijo a Felipe, acércate y júntate a ese carro. I e Spiritu a bisa Felipe, Bai na e garoshi aki i keda banda di dje. Qué tremendo, ¿o no? Ki tremendo, òf no? Más arriba dice la palabra. Mas ariba e palabra ta bisa. Un ángel le dijo. Un ángel a bis'é. Vete a tal lugar. Bai tal kaminda. Él obedeció. El a obedesé. Y fue al desierto. I el a bai na e desierto. ¿Qué voy a, qué voy a hacer en el desierto? Ki mi ta bai hasi den desierto? Obedeció. El a obedesé. Y aquí, I akinan, el Espíritu Santo le está hablando. E Spiritu Santu ta papiando kuné. Obedeció el ángel. El a obedesé ángel. Amén. Hay otros. Tin otronan. En vez de obedecer inmediatamente. En bes di obedesé mesora. Comienza a discutir. Nan ta kuminsá diskutí. ¿Por qué tengo que ir al desierto? Dikon mi tin ku bai desierto? ¿Qué hay allá? Kiko tin einan? Dios dijo a Ananías, vete a tal lugar. Dios a bisa Ananías, bai tal kaminda. Pero ese hombre, no. Pero e hòmber ei. Haz lo que Dios te dice. No, hasi loke Dios ta bisa Y el bo. Espíritu Santo le dijo, E Spiritu Santu a bis'é. Acércate al carro. Hala serka e garoshi. Y acudiendo Felipe le oyó que le decía, que leía al profeta Isaías y dijo, Pero entendéis lo que leéis? E ora ei Felipe a kore yega serka i el a tende ta lesa profeta Isaías i a puntra, Bo ta komprondé loke bo ta lesa? Dios le guió. Dios a gui'é. Le dio una entrada. El a dun'é un entrada. La palabra para empezar esa conversación. El a dun'é palabra pa e por a kuminsá e kombersashon. Para darle la palabra de Dios. Pa dun'é e palabra di Dios. Mira lo que dice. I wak kiko e ta bisa. Él dijo. I el a kontestá. ¿Cómo podré si alguno no me enseñare? Kon mi por komprondé si un hende no guia mi? Él acabó de salir de Jerusalén. El a kaba di sali for di Jerusalèm. Y nadie le predicó. I niun hende no a predik'é. ¿Cómo puedo saber si nadie me enseñare? Kon mi por komprondé si niun hende no siña mi? Usted piensa que no sabe mucho. Abo por pensa ku bo no sa hopi. Pero hay gente allá afuera que no sabe nada. Pero tin hende ei fó ku no sa nada. Que lo que usted sabe. Ku loke abo sa. Es riqueza para ellos. Ta un rikesa pa nan. Y usted no lo comparte. I abo no ta kompartí A esaki. su nombre la gloria. Y rogó, mira bien. I wak bon, el a roga. Escucha. Skucha. Y rogó a Felipe. I el a roga Felipe. Que subiese y se sentare con él. Pa subi sinta banda di dje. Hay gente con hambre de Dios. Tin hende ku hamber pa Dios. Pero no conocen el camino. Pero nan no konosé kaminda. Y usted conoce el camino. I abo si konosé kaminda. Usted está disfrutando de ese privilegio. I abo ta disfrutá dje ¿Y qué privilegio. hace con su vida? I ki bo ta hasi ku bo bida? Amén. Y dice. I ta bisa. El pasaje de la escritura que leía era este. Awor e parti di Skritura ku e tabata lesa tabata esaki. Como oveja a la muerte fue llevado, y como cordero mudo delante el que lo trasquila, así no abrió su boca. Manera un karné nan a hib'é pa wòrdu matá, i manera un lamchi ta ketu dilanti di su peladónan, asina e no a abri su boka. Respondiendo el eunuco dijo a Felipe, Gloria a Dios. Te ruego que me digas, ¿de quién dice el profeta esto? ¿De sí mismo o de algún otro? Den su humillashon nan no a hasi hustisia p'e. Ken lo Amen 33. 34. 34. I e eunuko a kontestá Felipe i a bisa, Pa fabor, bisa mi di ken e profeta ta bisa esaki, di su mes òf di un otro? Alabanza al Señor. Él tenía hambre. Amèn. E tatin hamber. Quería conocer la palabra. E tabata ke konosé e palabra. Hay gente con hambre allá afuera, hermanos. Tin hendenan ku hamber ei for, rumannan. Amén, pero no conocen la palabra. Pero nan no konosé e palabra. Entonces Felipe, abriendo su boca y comenzando desde esta escritura, le anunció el evangelio de Jesús. I Felipe a habri su boka i kuminsando for di e skritura aki, el a predik'é Hesus. Qué precioso. Ki presioso. Dios le dio la entrada. Dios a dun'é e entrada. Dios le dio la Dios a palabra. dun'é e palabra. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y yendo por el camino llegaron a cierta agua. I siguiendo riba e kaminda, nan a yega na un lugá ku tin awa. Y dijo el eunuco, I e eunuko a bisa. aquí hay agua, don, ¿qué impide que yo sea bautizado? Ata awa, kiko ta stroba pa mi por wòrdu batisá? El eunuco recibió la palabra bajo la unción del Espíritu Santo. E eunuko a risibí e palabra bou di unshon di Spiritu Estaba Santu. convencido. E tabata konvensí. Quería bautizarse inmediatamente. E ker a batisá mesora. Una sola persona. Un persona so. En Samaria, Na Samaria, Felipe predicó a un grupo, a una multitud, a una ciudad. Felipe a prediká un multitut na Samaria. Amén. Pero ahora Dios le llama Pero awor Dios ta yam'é para predicar una sola pa bai persona. prediká na un persona so. Alabanza al Señor. No podemos menospreciar, hermanos. Ruman, nos no por menospresiá. Vamos para alabar al Señor. Y dice allí, I ta bisa einan. Felipe dijo, I Felipe a si kontestá. crees de todo corazón, Si vos te bien quieres- puedes. Si bo ta kere ku henter bo kurason, ta permití. Y respondiendo dijo, I kontestá el a bisa. creo que Jesucristo es el Hijo de Dios. Mi ta kere ku Jesucristo ta e Yu di Dios. Lo creó con su corazón El a kere ku su kurason. y lo confesó con su boca. I el a konfesá esaki ku su boka. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Y dice, y mandó parar el carro I el a duna òrdu pa para e garoshi. y descendieron ambos al agua. I nan tur dos a baha bai den awa. Felipe y el eunuco. Tantu Felipe komo e eunuko. Y le bautizó. I Felipe a batis'é. Y cuando subieron del agua, I ora a sali for di awa. el Espíritu del Señor arrebató a Felipe. Spiritu di Señor a kohe Felipe bai kuné. Y el eunuco no le vio más. I e eunuko no a mir'é mas. Y siguió gozoso su camino. I el a sigui su kaminda regosihando. Tal vez Felipe nunca más escuchó de ese eunuco. Por ta Felipe nunka mas a skucha di e eunuko aki. Pero yo creo Pero ami ta que kere. cuando él llegó a Candace, Ora el a yega Candace, él no se quedó quieto, hermanos. E no a keda ketu, ruman. Igual que la mujer samaritana, Meskos ku e muhé samaritana, cuando tuvo encuentro con el Señor, ora ku el a tin un enkuentro ku Señor, regresó a la ciudad. El a bai bèk na stat. Y ella no se quedó quieta, hermanos. I e no a keda ketu, ruman. Le contó a la ciudad lo que Dios ha hecho en su vida. El a konta e siudat kiko Dios a hasi den su bida. Yo creo Ami ta kere. ese sacrificio de Felipe, Ku e sakrifisio di Felipe, de ir al desierto, di bai desierto, de predicar a una persona, di bai prediká un persona, que Candace por esa persona recibió la palabra de Dios. Ku Candace a risibí e palabra di Dios pa medio di e persona ei. Ese es el trabajo de la iglesia. Esei ta e trabou di iglesia. Siento el poder de Dios en esta mañana. Sinti e poder di Dios awe De mainta. recibir de Dios. Oh, di risibí di Dios. Para anunciar el evangelio. Pa asina bai anunsiá De evangelio. recibir de Dios. Di por risibí di Dios. Deja que Dios obre en tu corazón en esta mañana. Laga Dios obra den bo kurason awe mainta. Suelte esas cosas. Laga e kosnan ei bai. Y sea un instrumento en las manos del Señor en esta mañana. I ta un instrumento den man di Dios awe mainta. Podemos estar de pie, alabanza a Jesús. Nos por lanta para. Los ojos revelan que yo nada puedo esconder, que no soy nada sin ti, oh fiel Señor. Todo lo sabes de mí cuando miras el corazón, todo lo puedes ver muy dentro de mí. Lleva mi vida a una sola verdad. Cuando me miras, nada puedo ocultar. Sé que tu fidelidad Habla con un Dios en esta mañana, aleluya. más allá. altar está abierto si usted quiere pasar. E altar ta habrí si bo ke pasa. Hablar con el Señor. Pa bo papia ku bo Dios. A decir al Pa Señor, bisa Señor. aquí estoy. Ata mi aki. Obra en mi corazón. Obra den mi kurason. Yo no me quiero perder. Mi no ke bai pèrdí. Saca de mi corazón Saka for di mi kurason. todas las experiencias Tur eksperensia que me han desmotivado. Ku a desmotivá mi. Ven al altar si Dios te ha hablado en esta Bin mañana. altar si Dios a papia ku bo Y mainta. reconoce en esta mañana Rekonosé awe mainta. para que Dios haga su obra en tu vida. Pa Dios por hasi su obra den bo bida. Que tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de su paz, que tu mirada puesta en mí me llena de su paz. Levanta tus manos, dele gracias al Señor en esta mañana. Oh, hisa bo man i duna Dios danki awe mainta. Dile gracias, Señor, gracias. Yam'é danki, Señor, danki, Me has Tata. hablado al Señor. Bo a papia ku mi, Señor. Oh, aquí está mi corazón. Ata mi kurason aki. Aquí está mi corazón, oh Dios. Ata mi kurason aki, Dios. Oh Jehová, cambia mi vida. Oh Tata, kambia mi bida. Cambia mi corazón. Kambia mi kurason. Pongo mi vida en tus manos, Señor. Pone mi bida den bo man, Señor. Oh, aquí estoy, Señor. Ata mi aki, Señor. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Cristo. Den nòmber di Kristu. Aquí estoy, Señor. Ata nos aki, Señor. Oh, habla con tu Dios. Papia ku bo Dios. Prospera tu palabra en cada corazón, Dios mío. Tata, prosperá bo palabra den kada kurason. Mira los hermanos allá en Curazao, Wak e rumannan na Kòrsou, en República Dominicana, den Repúblika en Dominikana, na Venezuela, Venezuela, aquí en Bonaire. aki na Boneiru. Bendice a cada uno de ellos. Bendishoná kada un di nan. No permites No permití que las experiencias de esta vida pa e eksperensianan di e bida aki atrapen tu corazón. pa nan sera bo kurason. Mantén tu corazón abierto para el Señor. Mantené bo kurason habrí pa Señor. Arrepiéntete. Arepentí. Si sientes rabia, Si bo ta sinti si rabia, sientes rencor, si bo ta sinti renkor, amargura, òf amargura, oh, pide a Dios perdón. pidi Dios pordon. Arrepiéntete. Arepentí. Y di al Señor, aquí está mi corazón. I bisa Señor, ata mi kurason. Lo pongo otra vez en tus manos. Mi ta pon'é atrobe den bo man. Voy a confiar otra vez a mis hermanos. Mi ta bai konfia mi rumannan atrobe. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Voy a abrirme otra vez para ellos. Mi ta bai habri mi mes atrobe pa nan. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Danki Tata, danki Señor. Nos mandan saludos. Nan ta manda nos saludos. Amén. Maribel Valdés dice gloria al Señor. Mari, nos, Maribel Valdés a bisa gloria al Señor. Inés María de San Domingo dije- dice amén, bendiciones. Inés María de Santo Domingo ta bisa amèn, bendishon. Francis Mensei de Kòrsou ta bisa Dios bendishoná mi rumannan. Nos hermano Francis Menshey di Kòrsou ta bendishon ta bisa Dios bendishoná mi rumannan. Amén. Ah, Igor Campañar de Curazao dice Dios bendiga a mis hermanos. Nos hermano Igor Campañar ta man tambe ta manda bendishoná nos for di Kòrsou. Och, och, S, och dice gracias Señor. Amèn. E ruman ei ta bisa gracias Señor. Diana García dice amén. Diana García ta bisa amèn. Antonio Barahona dice Dios les bendiga ricamente. Antonio Barahona ta bisa Dios bendishoná bosnan ricamente. Saludos a todos los hermanos. Bendiciones, pastor. Aquí el internet cada día es más malo. Alabanza. Oramos por ese internet. Amén. Amèn. Laga nos hasi orashon kaminda internet nan ta malu. Gloria al Señor. Amén. Gracias, Padre. Danki Tata. Gracias, Dios, Danki Dios. por tu palabra. Danki pa bo palabra. Señor, mira nuestros corazones. Señor, mira nos kurasonnan. Ayuda a cada uno, Señor, Yuda kada un, Señor. a seguir confiando, Pa sigui konfia. a seguir esperando. Pa sigui warda. No importa No ta importá las experiencias malas. e mal eksperensianan. Oh, Jesús tuvo tantas malas experiencias. Hesus tambe tabatin asina tantu mal Y él eksperensia. siguió confiando. I el a sigui konfia. Trabaja con nosotros. Traha ku nos. Amén. Sigue trabajando con nosotros. Sigui traha ku nos. Aunque Pedro le maldijo, él llamó a Pedro. Maske Pedro a maldishon'é, el a manda yama Pedro. Él no se cerró para nosotros. E no a sera su mes pa nos. Mantuvo su corazón abierto. El a mantené su kurason habrí. Usted también, hermano, hermana. Abo tambe, ruman. No permites No permití que, las, que los golpes de esta vida pa e gòlpi di e bida aki dañen tu corazón pa nan daña bo kurason y estés en hiel de amargura, I bo ta den amargura, en prisión de maldad. Den prizòn di maldat. No, en el nombre de Jesús. No, den nòmber di Hesus. Abre tu corazón otra vez en esta mañana. Habri bo kurason atrobe. Deja que Dios obre en tu vida. Laga Dios obra den bo bida. Habla con tu Dios, aleluya. Papia ku bo Dios. Habla con tu Dios. Papia ku bo Dios. Sé que tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz, que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Sé que tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena Gracias, de Padre, tu gracias. paz. Dele gracias. Danki, Tata, danki. Yam'é Gracias danki. por tu palabra, Señor. Danki pa bo palabra, Señor. Otra vez nos hablaste en nuestros corazones. Un bia mas bo a papia na nos kurason. Gracias, Padre, gracias. Danki, Tata, danki. Gracias, mi Dios. Danki, mi Dios. Ayúdanos cada día de nuevo, Señor. Yuda nos tur dia di nobo, Dios. Mantener nuestro corazón libre, puro, Dios. Pa mantené nos kurason limpi i puru, Dios. Escudriña mi corazón, Señor. Skrudiñá mi kurason, Señor. Ve si hay en mí camino de perversidad, oh Dios. Wak si tin den mi kamindanan di Y perversidat. rompe todas cadenas. Kibra tur kadena. Sana mi corazón. Sana mi kurason. Igual que usted pudo perdonar. Meskos ku abo por a pordoná. Dame esa gracia para perdonar a otros, Duna mi Dios. grasia pa mi por pordoná otro. En el nombre de Jesús. En nomber di Hesus. Mi corazón está en tus manos. Mi kurason ta den bo man. Que tu sangre fluye sobre mi corazón, Bo Señor. sanger por flui den mi kurason. Abro mi corazón otra vez, oh Dios. Mi ta habri mi kurason atrobe, Dios. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Gracias, Dios. Danki, Dios. Amén y amén. Amèn i amèn. Mis hermanos, pueden sentar, aleluya. Mi rumannan por sinta. Dios es bueno, Dios ta bon. Dios es grande Dios ta grandi. y Dios es maravilloso. Dios ta maravioso. A su nombre sea la gloria, Na su nòmber sea gloria, el poder y la honra. Amén. e poder i honra. Dios es maravilloso, Dios es grande, que Dios nos ayude. Dios ta maravioso, Dios ta grandi i E yuda nos. La próxima semana vamos a continuar con el libro de los Hechos. Si otro siman nos ta bai sigui ku e bukinan di Echonan. Amén. Dios bendiga a todos nuestros seguidores. Dios bendishoná tur nos siguidónan. Le invitamos para que estar con nosotros en esta noche a las 6. Nos ta invitá boso pa ta huntu ku nos awe nochi 6 or. Amén. Amén. Gloria a Jesús. Dios le bendiga ricamente. Amèn. Dios bendishoná boso rikamente. En esta mañana, hermanos, Awe mainta rumannan.